ja tere hommikust, on laupäev ja on kell 9 hommikul ja viis meeste jalgpalli stuudios. Betsafe Live alustab. Toomas Vara, tervist. Tere. Täna tagasi meil jälle Tarmo King, tere. Tervist. Karel Voolaid ka, tal hakkas meeldima, tere. Tervist. Ja siis loomulikult mees, kelle nime juures saab ära võtta Paide Spordi ja jätta lihtsalt direktor. Siin on ikkagi mees, kes on... Noh, kastanud välja Paide spordi direktoriks on saanud lihtsalt direktor Gert Kamps, tere. Tere hommikust. Hakka peale siis lihtsalt direktor. Ei, noh, alustame ikkagi sellest, et räägime kõigepealt ära paar tähtsat, aga siiski EM-i välist lugu. Ma tahtsin hakka peale. No, sa mõtlesid, et ta räägib ise ära ausalt või? No just, ma tahtsin hakka peale. No. Kerti või tõmmas kopsu õhku. Tähelepanelikud vaatajad märkasid, et kui Paide spordi direktor täna ikkagi stuudio ette parklasse lihtsalt direktor. Saabus. Lihtsalt direktor, siis tundub, et Paidele on igatahes UEFA eurorahad on üle kannud, sest see ikkagi sõiduvahend, millega nüüd täna hommikul siis mees laekus, noh, see näitab, et kuidas me ütleme, see on nagu me oleme kõik rõõmsad. Me pigem natukene võib-olla muretseme Paide mängijate pärast, sest ma kahtlustan, et see ühtlasi tähendab ka seda, et Paide sõidab ikkagi pool mängule bussiga. Jah, sest Anier kunagi käis siin stuudios midagi tegemas, siis tal oli üks mure, et Paidel ei ole seda Kitmanni, kes putsad puhtaks, teeb vormid puhtaks, peseks ja nii edasi. No nüüd seda ei tule ka. Selle auto põhjal seda enam ei tule ka. Ja seal ikkagi tundub, et minnakse selle vana ajaloolise traditsiooni juurde, et kõige nooremad mehed teevad ikkagi vanematel lässadel, teevad puutsad puhtaks, on ju kink vanastel. See peaks vaatama, kas see mäng juba radarisse läheb, Peter radarist. Ma vaatasin seda autot. Ma vaatasin ka, mõtlesin, et ilmselt juba mingi panus lükatub peale. Ei, noh, ma saan aru, siin natuke kadedus räägib, aga... Ei, on noh, muidugi on. Ei, noh, muidugi on aru saamatu, kuidas ikkagist Paidest tullakse sellist autotega välja, noh. Ei, kõik on korras selles suhtes, et ma kohe annan selle auto ära peale saadet. Te ei pea muretsema nagu. Ma eile vaatasin tal õhtul neid rulluiske, need ei olnud kõige kallimad, need normaalsed. No, aga igal juhul pange tähele ja kes te elate Tallinna kesklinnas ja praegu jälgite nagu meid otseetris, siis tasub tulla siia jalutama, sest ma arvan, et siin ikka paar tiiru ümber kvartali tehaks ka sellega, ega sellega kohe koju ei sõida. Kohe naabrimeel tagasi ei viida. Kuna Tarmo, kus sa olid nii kaua siis vahepeal? Ma olin meeskonnaga laagris. Ja kust siis tänapäeval laagritatakse? Vanasti käidi Küprusel? Vanasti käidi Küprusel, jah, aga meil nii hästi lähed ostame iga üks enda uue PM-id, et me olime Pärnus. ausalt mehed. Kui infosulus või kui palju te nagu maailmas toimuvad, saite jälgida? Et, kas te teate, et teil on vahepeal euro vastane ka loosik? Ma kordan veel Pärnus olime. Aga sa teate, et Pajenko lahkus te saite? Ole või? Ega ma oledi vast okisi on, ma olin Pärnus. aga olete nagu treeningud üles ehitades aru saanud, et Pajenkot ei ole või? Sa vaatasime küll, et siis kogu aeg saab sööta sinna kaitsete vahel, et on rohkem ruumidek. Kõik on teada, jah. Kule, aga... Taki läheb riietusruumist iga hommiku peale välja vaatab, loeb ruttu mehed igaks juks üle, et kas peab peale minema keskaitses või ründes. Ma arvan, see on kõik positiivne. Täna vorm ikka juba selline, et võid minna küll. No viimasel ajal on pendleid sisse saanud ka vaata, et võibolla isegi saab juba trennis kaasa. Ei, õnneks me kõik mäletame ikkagi, me ju lugesime märtsis iga nädal, kui siin kokku saime, lugesime neid Levadiamehi eraldi üle ja noh, see oli ikka uskumatu pikk nimekiri. Õnneks teil on nüüd praegu kuskilt sealt natuke ikkagi järgi kanda, eks? No on, aga see koht vajab ikkagi täitmist selles mõttes, et poolikult. Kedagi on vaja tuua juurde. Nii, kõik head keskaitsjad, kes te praegu arvate, et olete head, siis Tarmo võtab teid testimisele. Jah, olete oodatud. Okei, noh. Ei mul rohkem... Ei, räägime meistrimeeskonnast Inglismaast siis ka kõige värskem eile siis meistrimeeskonnast Inglismaast. Ei, lähme ajali siis järjekord. Ei, suurepärane etteaste. Alustame ikkagi soomlastest ja vaatame, jõuame inglaste ja šotlaste. Nii ka tähelepanelikud märkasid juba, et Kamsil on šoti särk on seljas. See on, noh, ka... Ma ei nimetaks seda otseselt nagu tuulelipu efektiks, aga no siin on ikka näha, iga kord, kui kuskilt midagi tuleb, siis kapist võetakse jälle uus särk. Aru ei saa, kelle poolt on... Aga vaat, seal on seda rahvusvahelist kogemust nii palju, ta võtab lihtsalt neid särke, kelle vastu ta mänginud on. Seda küll. Ära ole kade, Toomas. Ja et kõik vaatajad teaksid, siis tegelikult ma kinkisin selle särgi mingi hetk Toomas Varale, sest ta on selline suur kollektsionäär, aga mees arvas, aga et sa võiksid ikkagi selga panna vahest. Ei, aga seal on tegelikult on ka pointi ka, nii et aga tõesti tuleme järjekorras ja Inglismaa šotime. Jätame kõige viimaseks, sest noh, mul endal vähemalt, mul on ikka viis lehekülge märkmeid ja... Ei, see mängu kohta või? Ja Eesti, selle Inglismaa šotime. Ja et ma ära junustaks siis see sama särk...
on pärit siis Šoti meesti mängust. Aasta siis oli Tarmo, mis mäletada? Šotimaal mängisime Aberdeenis ja pärast on Tarmo ka üks lugu selle mänguga. Siin on 13 challenge match. 2013, jah. See on ikkagi vana särk. Ütlesid sa tulemuse ka? 1-0. Šotimaa võitis selle mängu. Aga me olime paremad. Aga noh, nagu meile nägime, Šotimaa on hea. Aga lähme, jah. Me olime eelmine kord eetris kolmapäeva hommikul ja kolmapäeval mängiti kolm mängu. Nendest kõige esimene oli siis Soome-Venema. Ja tunnistan, et kogu selle tiheda režiimi ja graafiku juures see on ainuke mäng, mida mul töökohustuste tõttu ei õnnestu. Sul on vaadata. Neid ka või? Mul on neid kohustusi, jah. Kus sa need said oma? Võrkpalli EM tuleb 1.–9. septembri, et olgu see ka siis teile meelde tuletatud. Ja muide, et ma ei unustaks ära, täna kell 6 mängib Eesti võrkpalli koondis, meeste koondis mängib Euroopa kulliga poolfinaali, nii et... No vaatame hea, hommikul kell 9.05 tööpäev tehtud. Kes oli? Türgi? Türgiga, jah. Türgiga, jah. Et noh, lihtne ei ole, aga sinna mahub hästi jalka vahele, tunniga päris ära ei tee. Pooledist tunniga teeks kolme keimise mängu ära, nii et natuke sõidab. Kella 7 selle mängule sisse. Aga... Kas võrkpallil ja Kalevil on ka mingi seos? No nii palju on, et ei, tegelikult on võrkpalliskeene mäletab Kalevit hea sõnaga ja mitmel erineval põhjusel. Üks on see, et noh, tal on lihtsalt nagu suguvõsas on nagu tublisid võrkpallurid. Tal on õde on 96. aasta juuniorid Euroopa meisterrannast. Kadri. Kas sul on selliseid saavutusi? Ei ole, ei, seda tal ei ole, aga... Kuule, ei, nüüd ma ei tee nalja, ma räägin tõesti. Ma olin ta sparingu partner, ma tegingi tõesti üldse Euroopa meistri. Seda lugu ma olen kuulnud varem ja just. Seda ma nagu mõtlen kogu aeg, et huvitav. Kuidas see võimalik on? Kuidas on võimalik tulla sellise treeningu pealt Euroopa meistri? Lähme edasi. Aga ei, aga Kalevit meenutab Voleskeene nagu sellise väga hea võrkpalli kommentaatorina. Vaata, me ei ole teda enam testida saanud, ma ei tea, kas see tänastest reeglitest. Ta tegi ju seda kommenteerim siis, kui liberoidki veel ei olnud. Ja. Siis, kui iga punkt ei olnud. Ja sidega mängiti. Mäletad, kui Toobal ja Keel olid korraga platsi. Ja iga punkt ei olnud, iga viga ei olnud punkt. Ja 15. Sa mäletad seda üldse. Vennad uljased ja kellega sa tegid neid? Ja nii oli. Ei, ilma naljata, et Voleskeene ootab teda tagasi kommenteerima ja noh, teeme tööd selle nimel praegu. Mm-hmm. Nii, aga võrkpallinurk on sellega nüüd tõesti kahtus. Täna kell 6 Eesti Türgi. Aga jah, rääkigi siis mulle, Soome sai tappa. Nii? Kõik või? Kõik, lähme edasi. Ei, Soome. Kõigepealt, millest alustada, Kanervad siis tegi algkoosses ühe muudatuse, mis minu jaoks natuke võibolla küsimärke tekitas, aga tean ka selle tausta. Tim Sparv, kes esimeses mängus mängis Taani vastu, tema alustas mängu pingilt ja ta üldse mängu ei sekund. Ta on Soome koondise pikaaegne kapten, mingis mõttes nende jaoks nagu nurgakivi, noh, et ta on selline liider, tal on head kaitsvad omadused, ta on palliga hea mängija ja alustas Rasmus Süller, noh, see vahetus selles suhtes ei olnud nagu üks-ühele vahetus, et Süller mängis nüüd Sparvi kohta, aga Robin Lood siis läks mängima. Sparv näeb välja natuke selline suur, tugev, lihases mees, mis tähendab ka seda, et ta läheb peale igat mängu 2 nädalat aega. No, eks see taust ongi natuke see, et ta ka liiga hooajal, ütleme, äkki ta Kreekas hetkel mängib, et ega ta väga palju ei mänginud, tal oli vigastustega probleeme ja ilmselt nagu see mängugraafik seal praegu talle mingisuguseid trumpe kätte ei mängi. Eks seal võibolla oli ka selline mingisugune muu põhjus, et Süller on veidi liikuvam ja natuke teravam ja noorem mees, eks, et aga üldiselt see oli üks asi, mida ma nagu tähele panin ja mis nagu soomlaste puhul mulle ikkagi küsimusi tekitas, oli ka see teisel poolel tehtud nagu vahetused, et sa oled 1-0 taga, kaks vahetust ta pani väljakule Joni Kaugo, kes on, sa oled 1-0 taga, sa tahad seda mängu kätte saada või vähemalt viiki saada, sa paned väljakule Joni Kaugo, kes on ikkagi selgelt kaitsvate omadustega mängija, siis ta tõi sisse Lassi Lappalaineni, kes sellel hooajal väga üldse mänginud ei ole samamoodi, on vigastuste ja erinevate probleemidega väljas olnud. Et pigem see oli minu jaoks nagu küsimärk, et Soomil, ega mänguplaan oli üldiselt sama, mis nagu Taani vastu, et nad ju teadsid, et neile viigist piisab, võibolla triigime selle viigi ära, alustasid mängu hästi, lõidu tegelikult kohe värava, VAR võitis värava ära, eks, et aga Venema, noh, eks süüdlased oli ju leitud siin peale seda esimest mängu ja seda oli ka koosseisu valikus näha nagu Tšertsessovil, et
et süüdlased olid leitud ja Venemaa oli selline vähe isukamalt kohe küljes seal näha oli. Rahvas oli taga. Ja see värav ka, mis nad lõid, tegelikult sommid ikkagi andsid päris palju aega ja ruumi sellel Mirantšukil sättida, et ja kohe seal riietusruumi kaasa ja ega seal nagu ikkagi päeva lõpuks nagu Soomel noh, mingisuguseid nagu sellised suuri või häid momente ju tegelikult ei olnudki, et Venemaa suutis ikkagi need asjad seal kontrolli all hoida ja lugesin ka, mis peatreener ütles, et nagu peale mängu, et nende plaan oli läbi äärte rünnata ja suures plaanis see toimis ja me olime nagu ühtne meeskond väljakul, mida oli ka võrreldes selle esimese mänguga näha, sest selle esimese mängu see esimene poolega Venema poolt oli ikka selline väga loid, okei, Belgia jah, aga ikkagi kahe võitlustes nagu oldi kaugel ja duelle ei võidetud ja nii edasi, et see on võibolla minu nägemus sellest mängust. Et... Kas selles mõttes, et Teemu Pukki neljas mäng, eks ju kuival, me siin vahepeal arvisime ära või noh, tegime tast ise siin ka Eesti meedias sellise ikkagi nagu noh, A-kategooria mehe. Ei no, kes ikkagi valiksarjadest lõub kõige rohkem ära, vaid siis see tühjalt ei tehta tast. No championshipis paljude seast oli ka mingi 29 või mis see väga suur number oli, et ega ta mingi... Kui sa lõud valiksarjadest 10 aga... väravad, siis sa ikkagi noh, sa satud kuskile spordilehti. Ma panen peast praegu, aga tegelikult need Norwichi väravad, need jäid sinna jaanuari-veebruari ja kevadel. Tal oli siin ka vigastuseks ja me rääkisime sellest vist põhuselt, et noh, ma ei tahtnud mitte Teemu Pukki kallal norida, aga noh, ilmselgelt kui su kõige kõvem mees on siin juba neljandat mängu kuival, noh siis noh ja see mees, kes väga selgelt on nagu see, kes neid kontraid peaks seal eks ju lahendama. Ei tea, sa nägid selle mängu Tarmo? Ma nägin jah, ma teist poolega ei näinud, et aga esimest poolega nägin, mis mind nagu, et ma ise lootsin Soomest ütleme rohkem, et ma saan aru, Soome mängu plaan oli jah, et neile piisab viigist, aga ma nagu lootsin, et nad hakkavad, mitte Venemaa absoluutselt ei mängida hästi minu jaoks, mitte midagi erilist, sellepärast ma lootsingi, et äkki Soome isegi mängib nagu palliga rohkem ja suudab nagu rohkem positsiooni rünnakud nagu luua. Et liiga nagu, ma ei tea, kas nad siis olidki valmis, et neile tõesti viigis piisab, et oleks võinud rohkem nagu üritada mängida ise. Ma arvan, et Venema on neil jõukohane vastane. Ma oleks tahtnud rohkem seda näha. Ma kahjuks teispoolega ei näinud, et võibolla seal siis nad mängisid rohkem. Aga no, minu jaoks täitsa Venema, võtan Venema koondise, siis no, selle koondisega pole väga midagi peale hakata. No. No minu arust ei olnud ju nii ühte auku mängit, et Venema oleks nüüd väga, väga palju üle olnud. Ma oleks tahtnud, et Soomet mängi, et aga Soome oleks nüüd veel julgemalt mängida. Ma arvan, et see oli see Venema koondis, keda nad oleks nüüd rahulikult amustada seal Peterburis. Ma toon natuke kuivasid numbreid lihtsalt juurde selle mängu iseloomustamiseks, mis on täiesti teistsugune mäng võrreldes teile eelnevatega. Mõlemad meeskond kokku vastaste kastis 53 puudet. See on kõige rohkem seini euromängudel. Ehk et nii palju jõuti vastaste kasti. Peale lööke tehti 25. Aga need summiti siis, ma ei tea... 14 ja 11. Ehk et ja kogu selle summimise pealt, kui me vaatame täna, kui palju tegelikult kastides siruli visatakse, kus on pall nii palju vastaste kastis, me ei näinud sellist tegelikult. Pendla kalastamise väga palju ei olnud. No ma räägin, ma ei näinud seda, võibolla tõesti oligi siis, või, aga ma räägin, minu jaoks Soome esimene poolega oleks nüüd olla palju, ütleme siis, agressiivsem. Me proovid ise mängida seda mängu, sest ma arvan, et Venemaa oleks neile annud seda mängida. Et ja minu need numbrid tegelikult mulle ei ütle kunagi veerit mitte midagi. Eile oli Inglismaa Sotima oli pool possession oli 65-35. Ma absoluutselt ei saanud aru, kus see Inglismaa 65 oli. Et selles mõttes, et see on nagu... Ei, no, me rääksime siin sellest samast Rootsi ja Hispaaniaga 85-15. Ma sellist numbrit polegi kunagi näinud, eks? No, okay, no, ei, pigem ütleb, et noh, pildis seda ei saanud aru saada. Seal oli pildis aru saada, et tõesti Rootsi esimene poolega oli nagu väga raske. Rootsi samas teine poolega Rootsi oli väga ohtlik. No. Aga ma mõtlen just seda, et ma nagu mängu pildis, ma näiteks 65-35 minu jaoks eile ei kajastanud kuski. Katapuldi mehed mõõdavad neid ju kuidagi. Ei no seal, ei, no, eks ta oli tõsi. Läheme Venema Soomes, oli see 58-41, see on jumala okei mäng. No, see on jumala see. Seal ei olnud. Mul on paar tähelepanekud. Sparviga oli huvitav lugu, et ta ju on võistkonna kapten ka, et ta ütles peale mängu, et no lõige selline, et ta on kanervaga väga ühe joone peal olnud aastaid. Muideks Sparvi statistika on selline, et kui tema väljakul Soome võidab rohkem kui kaotab. Aga et ta ei toonud konkreetselt põhjust välja, miks ta ei mänginud, aga ta ütles, et meil on nagu hästi võrdne võistkond, mis mõjaks tundus nagu kuidagi imelik selles mõttes, et
et ta hästi viisakalt Kanerva otsust nagu väljendas, et kui ma ei alustanud, noh, ei ole probleemi ja midagi sellist ja siis ta tõi tegelikult välja ka selle oma põlve vigastus, ütles, et noh, et see tundub imelik, et Kanerva ei hoia ju teda nagu pelge vastu, et aga ma arvan, et kuskil vaikselt võibolla kõrva tagasel Kanerval tõesti teene, noh, nagu on professor, et võtame viigi, me oleme alagrupist edas, mul on seda sparvi veel vaja, ta on tegelikult pukit veel vaja ja sparv nagu ei tundunud nagu selles intervjus kuidagi pettunud, et ta nagu mängida ei saanud, aga seal ei olnud sellist kindlat põhjust, et see oli taktikaline valik või midagi sellist, et üks, kui treeneri pane, siis on kõik korras mulle, et me oleme taga palju rääkinud ja nüüd ma hüppan sealt nagu puki peale, et puki on tegelikult sama nagu sparv, et ta ei ole taastunud sellest vigastusest, ma arvan, ta on jalg kinni teibitud, ta mängib valu vaigistitega. Ta mängis Eesti vastu raudselt sellise oma pooliku jalaga, ta tahab lihtsalt EM-finaalturniiril väljakul ära käia. Võibolla mingi asja ära suusata, ta teab, et Soome võibolla 20 aastat ei saa sinna. Omal märk maha pandud ja ta tegelikult pohjamaal on kordades teravam kui tema praegu. Ja kõik puki momentid, mis tekisid Venema vastu, oli nii, et Vene kaitse hoidis teda nii palju enda ees kui võimalik. Kogu aeg kõik tema Norvitsi väravad, Nations League koondise väravad on kuskilt läbi murete pealt, ta soskab sealt kuskilt tempo pealt sisse. Ja nüüd oli nii, et oli kogu aeg kaitse ees, kui ta palli sai. Ta lasti kontrollida ja lüüa, aga see ei ole, noh, Itaalia mõistes nagu Insigne stiilis, et ta ei ole selline tahanurka keerutaja väga. Ja ta lõigi paar korda seal keskele, siis sa nägid tema reaktsiooni, et tal ei ole see ei ole tema mäng, mida ta sai nagu mängida ja tal on vaja maksimaalset pingutust ja teravust, et mis ta on seal 30 peal juba, eks? Et kui ta see hüpekas ka seal midagi nagiseb all, et ta ei suuda, ma arvan, praegu spurtida nii täiesti kiirustel. Aga kuidas see nüüd on lahti hammustatud? Okei, sa ütled, et ta ei suuda spurtida täiesti kiirustel, et ta ei olegi nii-öelda tippvormis, eks? Või on see nüüd lahti hammustatud? See ei olegi lahti hammustatud, selles mõttes, et ei, kui sa vaatad ju tema väravaid, et enamus väravaid, et kui isegi ründajad õpetatakse avanema nii, et sa nagu vaatad palli, isegi kui sa sooni avaned, sa vaatad keeral ja siis sa nagu avaned, et tema isegi väga palju, kui me vaatame Soome väravaid, ta isegi ta keerab selja, lihtsalt spurdib vabasse sooni ja sinna pannakse ta lühe puutega ja ta läheb üks ja lööb ära. No. Ja Norvits siis samamoodi lööb väga palju väravaid. Aga kui nüüd hoitakse enda ees, siis sul ei ole seda ruumi, sinuga minnakse lõpuni kaasa siis, ja kui see ei ole veel ütleme vormis ka, sul on mingi vigastus. No. Ja ongi keeruline. Ja see mängu pilt oli ka selline, et Venema tegelikult mulle meeldis, nad kasutasid Tšubat nagu kordas paremini kui taanlased, et sinna ta jagas seal ühele poole teisele poole. Soomlasel oligi loll dilemma, et neil oli kolm punkti all, venelased lähevad närvi, kui nad ei saa väravad, see selline klassikaline hoiame esimene poolek taga asjad korras, et väga ei ava, sest nende poolikud teevad muidu meiega seal 1-0, et nad nagu mängisid hästi tasakaalukalt ja kiiresti pall ette, aga häda oligi see, et Venema kaitseliin tõmbas kogu aeg alla ja siis see väljak läks pikaks ja no kui väljak läheb pikaks ja teised pallid seal ei jõua ka Maaras Üller, nad ei jõudnud sinna, lood ka üksin, ta ei katnud ära. Siis see Venemaa nagu positsiooni mäng nagu küpsetas seda nagu Soomet nii palju, et ega neil seal teine poolek nagu Kert ütleski, et need vahetused ei ole nii kvaliteetsed, et Soomel ei olnud, nendel tekkisid mingid pool võimalused või mingidagi nagu lõhnas, aga rohkem sa näed, et Venemaal oli selline, mängime kindla peale, ei lase selja taha, lollus ei tee, ega nad ei pakkunud ka väga palju mingid karistuslööke ja nurgalööke praksilt vist ei olnud seal, ma ei tea, kas kaks vist ainult. No ühesõnaga, ma kuulen. Venema mängis kordades targemini selle mängu kui Soome. Ma tahtsin kuidagi nagu siis nagu üle küsida, et kas see tähendab seda, et noh, et ühtpidi me ütleme, et Venema ei teinud midagi väga efektset, eks ju, aga teispidi lõpkokkudes mängis nagu targalt, et oleks siin meil mõni Venema fänn, siis ta ütleks, et noh, mängis täpselt nii palju kui peab ja tead, selline on meistrimäng ja lõpuks olevad meistriks, eks ju. Me jõuame Inglismaa juurde pärast. Mis meistriks on tulevad? Päris pikalt rääksime Soome Venemast, aga mõtlen, võibolla minu resume on see, et Venema suutis nii rahulikult triatsruumist välja tulla, et neil ei tekinud mängu jooksul kordega sellest paanikat, et venelastel ongi see 12. miinusmängija või keegi, kes hakkab nende vastu mängima nende oma peal. Aga räägime Venema nagu staarmängijast, Artjom Tšubast ka ikkagi, et tal on ka päris pikk seeria nagu ilmaväravate. Aga teata kuidagi väljaku peal oli juba selline nagu rahulik või selline, et ta ei vehkinud seal kättega jäänud seal kohtunike taga, et mõnikord sa näed seal need piiks sõnad lendavad seal või kuidagi, aga jagas kaaslastele. Ei, mis rahu teinud, sa ikkagi näed, et siin on ikkagi kingi käekiri ka, vaata, ta on ikkagi minu õpilane selles mõttes. Jagas. Räägi need õpetajad. Kus sa õpetsid? Ei, me olime ju koos Moskva Sportis. Ma saan aru, mis ma räägin vähemalt. Tema oli sinuga koos. Ma ikkagi olin kõige rohkem ära, et tema vaatus, kuidas onu lööb. Aga mis see vanusevahe on?
ta vist on 89 äkki või 88, aga noh, ma ei tea, 3-4 aastat. No ma saan aru, et meie naisvaatajad kõik teavad, mis aasta poiss saadega. 3 aastat võib-olla. Ja et selles mõttes, et ja ma ütlesin talle, et rahu kasvat suureks aeg tuleb, hoia rahulikult omaks lükka. Tee videosid. Proovi laivis teha video, kui saad. Tuleb sotsiaalmeedia aeg, ole valmis. Selles mõttes, et noh, poiss on ikkagi ilusti koolitatud. Juba, ma mõtlen nagu, et okei, et noh, meil pole ühtegi siin rajut nagu vene fänni, aga et me ei teeks nüüd nagu vene fännidele, kes meid vaatavad nagu liiga, et kas Venemalt on midagi oodata, sest noh, meil enne veel, kui me tuleme uuesti jälle eetrisse mõne päevarast. Jõuavad selle alagruppi satsid oma viimased kolmandad mängud mängud. Me pigem ütleme, et kes siis teise edasi, kes läheb teise edasi ja kes läheb kolmandad edasi. Kas sellest gruppist Venema, toome? Venema, Taani tuleb irmus andmine. No, mulle tegelikult meeldib muidu Venema selles mõttes või ma oleks nagu tavas, ma olen nagu... Ma olen nagu venelaste poolt, kuna kõike naabel, ma olen seal ise olnud, elanud, et selles mõttes mul nagu... Ma ütlen, ma nüüd fänn olen, on ju, et selles mõttes, aga ma olen nagu pigem nende poolt, kui kaks mees ka mängivad, siis ma olen pigem nagu nende poolt. Aga tulles tagasi... Oota, kas selle avaldusega nagu taki kuskil kandideerib mingi Lasnamäe mingil... Jää, ei, kohalikud kus tulevad. Koplis on... Koplis tuleb lõpuni viia maja ehitus või maja kakumeel. No aga Arshavin ju tuli ka huvitava avaldusega välja, no. Et võibolla selles koondises, kus nemad siis olid omal ajal kuus idingi ajal, võibolla kaks meest oleks üldse sellest 23. Nime kirjas olt sellest koosseisust, kes praegu on. Et sealt ei oleks keegi saanud. Aga kas Arshavin näeb siis, et kuskil seal Venemal jooksevad ringi mehed, kes on täna nagu kõvemad? Kes on üle? Või lihtsalt ei ole kvaliteeti täna Venemal? Ei, no ma arvan, et lihtsalt ei ole kvaliteeti. Aga see Arshavin jutt on... Ma arvan, see on tipu statement ka, ta lahmib selle välja. No aga semmas ma nagu, noh, olema aus, kui ma vaatan, et mänge, siis see Venema, kuidas mängis praegu Venema... Just, just. Nad olid paremad. See öö ja päev, noh, siin pole midagi rääkida. Venema, kuidas ta läks kontrast, see oli ikka ulme, noh. Kui sa ikka tuled EM-il kolmandaks, noh. See ikka näitab mingit taset, et me ei anna mängi, mitte nad ei tunnud, mängisid väga hästi, et selles mõttes, et noh, ma saan aru, sest statementist väga hästi. Aga ma võibolla seda Soomest natuke veel rääkides, siis huvitav võibolla on see, et noh, et me räägime, et Pukki lööb ära vaid ja nii edasi ja nii edasi, et ma arvan, et Norwich, ma küll ei tea, on ja ma saan seda kohe vaadata, kas Norwich mängib ka 3-5-2, ma ei usu. Ja minu arust Puki töötab paremini 4-3-3 või 4-2-3-1 või selles formatsioonis. No oot ei tea, noh ilmselt nagu Soome nagu nii, nagu sa ise ka nagu Karelilt ütles, et noh väga pikalt selle Puki peal nagu nii siin ei sõida nagu lähiaastatel. Et... Ta lööb kuskil kindlasti oma väraid jälle see maailma absurdne tõenäos, et ta ei ole lööd nüüd tükka aega, ta võib vabalt Belgiale mingi sahmaka panna seal, aga... Ei, Karel, kuskil... vanad pokkerimängijad nagu mina ja Kalev teavad. Ega see, et seda ei ole tänaseks juhtunud, ei tõsta selle juhtumise tõenäosust nüüd täna uues olukorras. Aga võibolla... Ehk, et kui sa mängid ruletti ja on tulnud 10 punast järjest, see ei tõsta tõenäosust, et nüüd tuleb must. Aga võibolla Karel räägi sellest Belgia ja Soome viimaste aastate mängude taustast, kui... Aga nüüd me oleme Belgia Soome peal. Me oleme lihtsalt Soome peal. Ei, me peame ette vaatama nii kui nii. Et ei jääks lahmimiseks. Jah, ma ütlen ära ka, ma kiirelt praegu siin selle jutu taustal arvutasin, et Tšuba viimase 11 mänguga koonisest 3 väravat. Ehk et ta on seniidist tegi super hooaja jälle, eks ju. Pole ime, et sa oled nagu kohalik superstaar. Aga nüüd koondises läheb tal ikkagi raskemini, et noh, ma ei tea, kui sümpaatne ta siin kellegi... Ja siin Miranchuk lõpetas ka mingi 9 mängu nulli peal. Ma arvan, et juba on selles mõttes... Miranchuk on üldse Atalantas oli pigem varumehe rollis, et see 9 mängu, mis seal tuleb vaatada ka minuteid, seal on ilmselt võibolla mingi 18 minuteid su selle 9 mängu. Kui juba oleks 23 või 4... ei. Ei, no mis... Ei, Venema koondis. Venema koondises. Okay. No jah, aga ta ei olegi selline... Selles mõttes juba juurde tagasi tulles, et tegelikult kõik nagu... Kui te kritiseerisite ta peale esimest mängu, minust oli Belgia vastu üks vähesed vendasi, kes suutas selle palli maha võtta. See, et ta oli tund nagu abi, nagu see on juba teine asi. Ega mis sa teed, see on samasuguse masinat seal vastas ka, et see ei ole nii, et ma hoian seal 5 minti palli ootan, kuna see osa toojev saab enda seal lingamise rütmi ja siis lükkan talle nagu, et seal noh, mäng käib ju kiiresti. Ma ei usu, et juba ma väravaid taga jääb koon, sest et ta on nii vana juba, ta ei loe seda statistikat. Ta on tähtis, et võistkond võidab ja naudib seal mängu, ta ei taha kuskile interisse mingit lepingut saada. Ta on Venema enim teeniv jalgpallur. No, mida sa kodus saad poes küsid, oma keeles räägid, saad kauba vastu müüa veel midagi küsib, kuidas läheb perele. Mis sa lähed Itaaliasse selle? Ei, muidugi ei. Pole mõtet jamada. Ma arvan, et oleks sama õnnelik kui ka värava sõdu üle. Et arvan, et... Nii, mis tahtsid, sa tegid mingid arvutusi seal? Ei, ma lugesin sulle Tšuba ette, aga
aga ei, ma arvan, siit on nagu loogiline minna selle. See oli küll ajaliselt järgmisel päeval, aga vaatame üle kohe Taani Belgia, siis me saame kokku võtta, et mis viimasest voorust oodata. No Taani alustas nagu retsilt hästi oli ju. No sama, mis on minu arust väga läbivalt selle turniiri, et mingid satsid tulevad peale sellise hooga, et no see oli selge, et Taani ei saa mängida 90 minuti nii, nagu mängisid esimesed, ma ei tea, 25 minutit. Nägin kuskil mingi peale 25 minutit oli mingi taanlaste heatmap, nagu et kus action toimus. Seal põhimõtteliselt, kui kaks keskaitset väljate, seal kõikide nagu tegevus oli toimunud vastaste väljaku pool. No, mängu iseloomustas kohe ju algus, kui parem äär nime võlgu. Ta läks kohe talde ees sisse. Seal. Ta läks kas äkki Hazardile või kellegile läks seal talde ees sisse kohe. Peale selle talde ees sisse, siis ta nagu veel põrkas seal kahe jala peal niimoodi keksis, nagu tahaks jalgade tööd veel edasi teha. Et nad olid ikka väga üles kütnud ennast. Ja Martines ütles ka, et me oleme nii palju Taaniga mänginud ja nad on Taanid tegelikult ju loputanud neljas mängus. Ka löönud kõikides mängus rohkem kui kaks väravat. Taani muideks... Belgia on üldse ainuke võistkond, kes on neile üle ühe värava löönud siin. Teised on saanud siin mingi hädavaevu ühe Taanile löödud. Ja Roberto Martinez ütles peale mängu, et me olime nagu veits nagu kookonis või ehmatanud, aga mul oli vaja pool aega, et tuletada meelde, kuidas me tegelikult Taaniga mängid oleme, mis on meie maailma edetabeli no, koht. Tuua sisse De Bruyne siis. Ja korra nagu tegelikult mängijad ka Lukaku ütles ka, et me olime nagu veidi üllatunud selle Taani nagu taktikast ja strateegiast. Aga ta ütles, et noh, meil oli vaja teist poole aega või noh, sul on vaja korra tulla sinna, kõik istuvad maha korra ja kõik koos vaatavad treeneri. Treener ütleb, et noh. Kaks täitsa erinevalt poole aega. Et tegelikult ja nad muutsid taktikat ka teine poole aeg peale De Bruyne sisse tulekud. Tegelikult Lukaku ise ütles, et ma liikusin rohkem paremale. Ta on kogu aeg sentris mänginud, aga kuna Taani see kolmene kaitseliin oli, siis nad nihutasid sinna... kolmiku nagu paremasse äärde siis Taani poolt vaadatuna vasakusse. Ja nad hakkasid nagu sellist nagu ruumi leidma nagu paremini ja De Bruynel tekkis kohe seal kaitselinnes ruum, et natuke taktikat, natukene vaimset poolt ja võibolla siis ütleme nii, et piisavalt oli kvaliteet, et mitte 0-2 poolele minna, et tulla rahulikult mängu tagasi. No MM-il kasutas Belgia sama tegelikult, ja. Et Lukaku toodi natuke rohkem ühe ääre peale. Ja, et seal on nagu, kui ütleme, tagaväel mängitakse kolmega, ma kas Taani vist mängis kolmega taga. Et siis, noh, kui see äär tõuseb ette, kuna nii nagu samamoodi lahmivad edasi, siis tähendab seda, et see ikkagi jääb kuskil 1-1 peale selle keskkaitsega. Kui sa oled seal keske, siis sa tavast ikkagi jääb 2-1 vastu. Ja sa oled seotud nagu sellest. Just, nüüd kui sa liigud ära, siis tähendab seda, et sa oled 1-1 vastu. Ja Lukaku 1-1 vastu nagu lasta ei, pigem ei tohiks. No De Bruynet kiideti siin palju mängu ajal ja mängu järgselt, eks ju eriti. Aga panite tähele, et Eden Hazard tuli sisse. Ei pand. Ei. Mina panin. Eden Hazard oli võrreldes nende viimaste kuradi etüüdidega, kus ta seal 10-15 minuti kaupa on kuskil käinud veidi ülekaalulisena. Oli teenutas ikkagi vana Eden Hazard. Teravamm oli, ütleme nii. Teravamm oli, jah. Ta osales nendes rünnaku tegevustes või kuidagi, et ta ei olnud mingi selline, et ma ei tea, ei jõua järgi või ei jõua tagasi või kuidagi... No tema tõenäoliselt see palli tagasi võitja ei olegi, aga ta sellist vahepeal, kui nad seal ühe-kahe puutega kiiresti palli juhtis, ta oli kogu aeg kuidagi seal mingis osaline või piisavalt aktiivne. Ja, ja mul jäi siin, enne kui Kalev siin statistikaga paugutama hakkab, aga mul jäi silma selline asi, et De Bruyne viimasest 14. väravast Belgiast on 10 tulnud väljaspoolt kasti. Ja ma kirjutasin enda jooksi küsimus, et huvitav, kas nagu Manchester City's nagu Guardiola ka seda statistikat teab. Või seal tal ikkagi öeldakse, stopp, meid ei huvita, et sa oskad või suudad. Me mängime siin ikkagi teistmoodi. Ei, see ei käi nii. Peppa ise koenud korduvalt, ega tema ülesanne ei ole. Ega tema ju ei õpeta meeskonda siia, et nad peavad ninaga selle joonepealt sisse lema. Tema ülesanne on tuua meeskond lihtsalt... ilusti suurelt välja ja palju küll vastas poole peale. Viimane kolmandik on põhimõtteliselt, sul on tehke, mis tahate. No. Kurat vahepeal mitu nädalat oli hea saadet ja keegi ei vaidlen vastu siin mu paremal käel. Üks kõik, mis ma ütlesin, kõik noogutasid ainult. No võt, no. Ei saa niimoodi. Ei, no selles mõttes, et ei ole nagu, ma arvan, kui teeb rünne, sul lööb ju taha risti, mis teiga kompani ju lõi ju ka, mäletate, kui nad tulid meistriks, kus ta, kellele ta vajutas, see oli. Kes sa ütles, et ära löö, no? Keegi selles mõttes, et see ei ole, noh, ei tule keelumärke, ei tule ettestatkale, et läks vajutas selle ära ja tuli meistriks, et... Ja ma arvan, et selle löögiga vasaku jala peal, et tal on vasak väga hea söödujalg ja selline
ütleme selline soliidne löögi alt ka. Aga see ei ole super, see jala laba kõikus kolinal seal peale lööki veel järgi, et ei, see ja ta liugles nii hästi, et sest tegelikult kui ta lõi, siis ta korraks ei nagu vaatama, et noh, alles tiis, et kas tõesti Smaichel jätis mulle selle väike 30 senti sinna ruumi. Ja Smaichel omakorda oli jälle sellise nagu, kas tõesti te prüüne panigi siia mulle või kuidagi selline. No, oli tema viga. Väike lisasamm, et sa vähemalt lähed käes irutusega järgi, et sa näitad, et ma olen selleks löögiks valmis. Smaichel ju läkski, kui videost pärast kordus väga hästi näha, ta tegigi, sest ta teab vasaku alaga loogiliselt, sa vajutad seda taha nurka, ta tegi selle väikse nõksu sinna ja see tuli... Ütleme, et ta tabas seda palli nii ideaalselt, aga nii vale tehnikaga. Jala laba oli vale ja siis ta tuli täpselt sinna ette nurka ja siis ma ehk piisaski täpselt nii alaks ka, et ta ütles, et sa ei jõua reageerida, ongi kõik. Aga no see, kuidas nad sinna jõudsid, see oli muidugi huvitav, et kui juba just kui nagu tundus, et Lukaku seal paremas ääres on ja seal maadleb selle palli, keda on surve seljas, et noh, et sööda välja sealt nagu oma mehele ja läheme sealt kuskilt, siis järsku ta triblab. Murdis läbi. Kolme mehe vahelt triblab läbi ja noh. Ei, ta on suure mehe kohta on ikka väga osav. Kui sa ütlesid seda Tšuba võrdust, et siis Lukaku suudab. Lukaku me ei saa vaata selles mõttes, et Tšuba ei ole nii liikul. Lukaku on ikkagi väga-väga kiire ka, et teda ikkagi, noh, on vähe kaitsik, kes suudab teha võrdselt tegelikult teostada distantsi. Väga vähe ründajaid, keda Lukaku täna võrreldes tuli kohe meelde Taani ründaja Martin Breitveit praegu. No taalaste puhul on üldse tegelikult küsimus ju, kui me võtame nagu satse Rootsi, mis ta on võtnud omast nii-öelda koosjusust välja maksimumi, absoluutse maksimumi, mis siia ma olen võimalik võtta olnud, nad on kõik kätte saanud, mis tahtnud. Ja Taani vastupidi on nagu täiesti nagu... Põrunud. Selles mõttes põrunud, et nad ei saa üldse kätte. Tulemuse järgi. No, aga seletage mulle treeneri. Mängupilt on ilus. Õppin treeneri. Lihtsalt... Kelle sugulane see kuradi Breitveit on, et ta seal mängib? Ta pallid liikumised ja kõik. Ja ta pani peaga ristikasse tegelikult. Ja ta saab proovida. Ega ta jõuab ka peale löökide nii aegalt. Taanil kokku 43 peale lööki kahe mängu peale. Selle teise mängu numbreid vaatad, see ei ole loogiline, kui paned sinna Belgia asemel. Ütleme, Belgia, Itaalia, Prantsusmaa mingi tipud võtad välja, paned mingi Austria sinna. See ei ole võimalik, et Taani ei võida sükke see statistika mängu. Ja võitud Soomet ka. Taanlastele kokku on löödud peale 7 korda 3 kotis. Aga see ongi kvaliteedi märk Belgiale, et sa võid seal rammida ja joosta ja nagu kudagi, ma ei tea, publikul võid seal käed püsti õlle, topsid, lendasid, loobiti seal Courtois seal lõpus, et Martinus võiks ka, et selline nagu ingliskeelse hostile või selline nagu vaenulik nagu õhk on nende suhtes. See on jälle see Lukaku ainult silmanurgas seal naeratab, et jumal tarnatud, et ta siin karjuta meie vastu või te prüüne, et sa oled põmmvõrku, kõik jääb aud vaikseks ja annab sulle adrenaliini juurde, et muideks viimane mäng Taani mängib Venemaga kodus, aga ma arvan, et seal on. Ja Venema peab Piitrist ära sõitma. Ma arvan, et seal on neile see trump. Kummale? Taanile. Ja Taani kõik mängu mängid kodus. See või, ja Taani saab kõik kodus. Kuigi nüüd see 3 punkti me ei tea ju, et kas sellega aga läbi ronib kuskit. See oli ka oligi, et noh, kõik vaatavad mängu ETV-st ilmselt, et seal on siis meil see ekraan, mida ka kamisest on seal korra näppimast. Eile oli hea, et nüüd ei ole. X ütles korra selle ekraani juures. Ma ei hakka neid liigutama. See oli alguses, mängu alguses. Et seal tuli ka, siis toodi, võtab mingi momenti, sa arutad selle lahti, see oli see vist De Bruyne nagu teine vära moment, noh. Kui me vaatame nagu loogiliselt, kui sa vaatad nagu, see taanlased, et mitte midagi valesti. Mitte midagi valesti. Ei, see lihtsalt oli induaalne klass, kus Lukaku võtab 2 venda ette, sulle lükatakse kasti, noh, ja tehakse väike seine, siis lükatakse kuugi nurga alla ja noh, minnakse löögile. Et seal tegelikult ei ole, et keegi kuugi liikus valesti. Tegelikult taanlased tegid kõik õigesti. Lihtsalt kui sul üks vend suudab võtta 2 venda ette, aga siis ei olegi midagi teha, no mis sa teed siis? No. Et seal ei ole, selle jaoks ei ole olemas taktika, et kuidas võtta nagu maha vendana. No, stuudianalüüstes ongi see, et sa ju otsid seda absoluutset tõde, kuidas peatada vastane, et ühtegi väravat kunagi ei löödaks. Sa nagu ideaal maailmas tahaks, nüüd peaks siin keegi seisma. Et mõnikord ongi see, et siin peaks keegi olema. Noh, see mänge peaksid 1 sekundiga jõudma 20 meetrit. Ma tean korvpalliskeenest ühtes juhust meest nagu Eino Enden. Tema kommentaarid järgi on alati, mäng peaks jääma 0-0. Kaitse hästi seisad. Kuule, minu mõelest Tiit Sokk proovis teha selliseid mänge. No, pika rünnakuga. 55. Ei, no kaitses kõva ja siis vaatame, mis juhtub. Aga kreeklased tõid maale selle ju. No ei, no. Oli see mida teema? Ega siis see vana klisee, et noh, algab kaitsesse, aga see kõik on õige. Aga sul peab seal rünnakul ka midagi juhtuma, et sa ei saa ainult nagu siis... Belgia on ju, kui me vaatame nende võistkonda, et Gerdiga eile
oli üks sportlik moment, siis rääkisime natukene jalkast ka. Teil oli sportlik moment või? Belgia tegelikult kaitseline ei ole nagu mingi hüper mingi maailma staarid. Vertonghen, Alderweireld ja siis see... Vatsiga mees. Lyonist või on ta Lyonist? Lyonist, jah. Bojata. Denier või? Denier, jah. Ta on küll seal noortekoondist läbi käinud tulnud üles, aga tegelikult kui võtad peale, ei ole nagu mingi mega. Et Belgia on tõenäoliselt maailma tipus sellepärast, et seal üleval on nii kõvad venad, et vastased ei saa nendega seal hakkama. Mitte nii, et Belgial on mingi hirm kõva kaitse, mida keegi murda ei suuda. Et nad lihtsalt üleval on nii hea, et löövad väga palju väravaid ja nende praegu näitajad on viimase aastaga või kahe kalla läinud, see on liiga vähe või kuidagi või. Nad on löönud varem rohkem veel isegi, et nad on, ma ütlen nii, et ja, me ei näe isegi... Eesti jalagrupis. Ja see, et see nad on seda ka formatsiooni, nagu see suhteliselt sama seltskond mängijaid on juba päris palju aastaid nagu mänginud. Et tegelikult seal ju väga palju muutuseid ei ole, nagu ma ütlen isegi, kui sa võtad seda algkoosti, kes väljakul on, noh, seal ei ole ju väga palju muutuseid aastatega. Tal on pingil küll mingid noored, kui see Tooku ja kes tal seal on, aga suures pildis see, noh, nagu nad ise ütlevad, kuldne generatsioon on ju. Et... Aga neil ei ole palju jäänud, see järgmine MM, aga siis põhimõtteliselt juba on... Okei, liigume edasi, ehk et mul eks me kõik... Vaatasime seda sümpaatsete tüüdi ka, kus seal 10. minutil, eks seal Eriksseni auks tehti väike mänguseisak ja mul tuli lihtsalt sellega meelde, mitte nüüd otseselt seotud, aga nagu selliste ilusate tüüdide rubriigist, et Karel, sina mäletad kindlasti, ma ei tea, kas peale sinu ja minu oli Staatkale, mäletad, kui oli see aeg, kui publikut ei lastud Staatkale ja kui hümni ei lauldud ale Kokk Areenal ja mängiti lindi pealt. Ja kui lindi pealt mängitakse ainult ühe sõlmi. Jah, mäletan, jah. Ja see, kuidas Eesti fännid laulsid teist ja kolmandat hümni. Kojamees tõmmas käima, tõmmas edasi seal veel seal otsad. No Kojamees muidugi nüüd või, meil nagu roll. Või vähemalt see oli tema ääl, aga, mis, seal, aga, mis seal kajas. Aga, mul, noh, see nagu täiesti random nagu assotsiatsioon, aga tegelikult sümpaatsete tüüdide nagu rubriigis ma tahtsin siin nagu avalikus ruumis Eesti fänne täna ta öelda, et näed, et me oskame ka lahedeid asju teha. Wow. Kalevist ei saanud üldse aru, millest ma praegu rääkis. Mulgi oli päris raske järje peale saada. Ei, ühesõnaga, kui ette, lindi pealt mängitakse üks lindi pealt mängitakse üks sall. Ma lõpuks sain aru, siis mehed tuli. Juba jooksevad seal laiali, juba seal peatreener ulatab seal kuradi juba mingid viimaseid konspekte kellelegi. Aga hümn ju alles käib. Saad aru? Oh mehed, teil on nii palju veel õppida, ma näen. Aga lähme edasi tõesti, et eelmisel kolmapäeval peaks. Eelmisel kolmapäeval oli meil veel tegelikult mäng, et me hüppasime seal juba selle Taani Belgia juurde, et mängisid veel Türgi Wales ja Itaalia Sveits. Türgi Wales 2-0. Huvitav, kas Peili löödud penalti, kas see pall on juba maandu kuskule? Sa kinki ju tead neid. Lukashenko, sa oled selle hävitanud järgimis. Kaks penaltit viimasel ajal. Ole aga ekspert vasakuväline. Mina olen vasakuväline takina. Ütle, mis sinu silme läbi ta see häda oli seal pendla momentil? Kuule, mulle räägiti üks teooria. Ma ei hakka rääkima, kes see rääkis. Mulle oli üks teooria väga pikalt räägiti ära. Vasakujalgsetel ongi juba looduslikult väga raske penaltit lüüa. Vastu pidi parem on, sest see on ära tampimata see tugijala koht. Vasaku jalgsel on parem lüüa täna. Vasaku jalgsel pidi olema looduslikult juba raske lüüa. Ja tead, mis põhjus on või? Messil mõtlesid raske ära. Sest värava vahtidele esimene on kindlasti lihtsam hüpata juba looduslikult paremale poole. Sa mõtled, Messil ei lüüa vasakule lõike. Siis kui Hispaania liigas seisid väravaid, kui ta lõi või? Ja see kõike räägiti mulle nii veenvalt. Kes see rääkis seda? Ma ei saa öelda seda. No kutsuda siia. Harrastus. Parem ajalt. Me paneme joonele, vaatame. Ja siis ma lihtsalt, ma ei jaksanud vastu vajulda. Nook oli see. Noogi Voll on ise alustanud oma jalgpallikarjääri kunagi väravavahina. Tegi endale nendest pinksi kinnastest tegi, või pinksi tead, reketi kattest tegi endale kindad ja tegelikult väga tubli spordimees. Siiani näete teda rattaga sõitmas üle Eesti väga pikki distantsi, ehk et ilma naljata. See mõttes, et tema teooria tegelikult on ka varema sellest räägitud, et on jää, et räägitakse, et vasakujalgsetel on kuidagi see ebaennustumist kui protsent suurem vist. Kui sa oled vasaku käeline näiteks võrkpallis, ma olen paar korda elus võrku löönd, sa hüppad parema jala pealt üles, kui sa hüppad ühe jala peal. Et lüüa diagonaalis käega. No näiteks ühe jala pealt, kuigi võrgus tuleb ilusti kahe jalaga hüppata, aga mõni vend hüppab ühega. Ei, vasak käsi, kui sa oled hea, on pigem eelis. Kui sa oled parema käeline. Harjumatum blokkis. Kui sa oled väravais parema käeline, sa tõukad vasaku jalaga,
parema käe poole, aga kui vasaku jälle lööb sulle tahanurka, sa pead tõukama parema jälle ka vasaku käe poole. Et seal ei ole ju seda loogikat, sul ei ole lihtsam taganurka kaitse. Spordi ajakirjanik Kruus, ma ei tea, kuidas tänane seis on. Ma olen vasaku käel ja ma kuulan huviga, mis just, räägite. Oli siin ka alles 10-20 aastat tagasi permanentselt kõik, suurem osa tipptennisiste maailmas olid vasaku käelised. Ja seal oli veel üks selline teooria. Statistika, et ma pole kuuldki seda. Seda, kes vaatajad, otsige välja, toetage mind, ma ei viitsi ise võibolla pärast poole. Aga seal oli mingi teooria, et kummast iganes ajupoolest, siis ilmselt vasakust tulevad need nagu signaalid lihasesse liigutamiseks. See tee vasakult poolt siia vasakusse kätte. Ja sellepärast ma nii liikuv olengi. Sellepärast ma olengi nii liikuv. Ja ma olen märganud, sa oled väga terav just, mingites just, hetkedes, kus seal just, nagu ajust mingid signaalid tulevad. Just. Aga peili see penalte oli meil see teema, see, kus ta, et ma tahtsin takkest teada, et mis see teoori on, et ta sinna küttis sinna. Ma jään su täiesti võlgus, ma ei näinki seda penalt. Aga pennud pole ka näinud. Ei ole, pennud okay, ma ei näinud. Sportlikust huvist. Ta käis Pajenkoga Ukrainas. Seal on, minul on üks lihtne versioon, et ta tegi mingi nõksu, ta on varem ka teinud neid nõkse. Aga ta tegi selle nõksu niimoodi, et see samm viimase löögi hetkeni jäi päris kaugele, et ta pidi tegema nagu tippima seal vahepeal, ta ei teinud tegi see pika sammu ja väraht vajus tema löögi nurga suunas, õlaga hakkas vajuma. Ja siis sul on variant, et kas sa jõuad seda pöida keerata, et teisele poole lüüa, võibolla lööd lihtsalt meeter mööda väravaist. Aga ta otsustas, et ta lööb sinna nurka, kus väraht liikuma hakkas ja tahtis lihtsalt üles poole suunata palli ristikasse või sinna latti alla, et ei ulataks. Ja noh, siis sealt tuli see hoog nii tugev, et ta... No. Ütleme, kui peil oleks ka minu õpile nagu tšuba, siis aga ta ikkagi teaks, et kui sa lähed lööma, siis ära kunagi muuda nurka, kui sa lähed, siis üks kõik, mida värav teeb, värav võib ka petekada. Kui sa oled otsustanud, sa lööd sinna, siis mine löö sinna. No. Paide linnameeskonna väravaht Mihkel Aksalu rääkis, et kui ta oli Sheffieldis, siis Sheffieldi ülikoolis mingisugused vennad tegid päriselt mingid teadustööd ja uurisid värava penalti lööjate käitumist. Ja siis põhimõtteliselt üks asi, millest tema siis osales, ütles, et seda ei tehtud ainult Sheffield Unitediga või Sheffield Wednesday ja ilmselt muud ka väiksemad satsid, kes iganes seal regioonis olid. Paneme ka sinna, jah? Ei, noh, me räägime ikkagi lõunaranniku... Ei, aga väiksemad satsid nagu. Öösõnaga, jutt oli see, et tehti nagu teaduslik uuring, noh, mitte selline klassikaline, mis te raadios kuulete, et Briti teadlased, eks ju, avasid midagi, vaid et tehti nagu uuring, oli jälgitud kaameraga väravahi poolt vaadatuna siis seda nagu pealejooksu ja kuidas siis nagu ründaja läheb lööma ja kõik need jalaasendid, tugijalaasendid, löögijalaasendid, nii. Ja ütles, et kui nad olid neid nagu sadu neid klippe läbi vaadanud, siis ühel hetkel tehti siis nende endaga väravahtidega teste ja pandi nagu stoppang vahetult enne, eks ju, löögi hetke ja ütles, et põhimõtteliselt väravahid ütlesid 7% ütlesid ära, kuhu tuleb. Ühel hetkel, kui nad olid piisavalt palju näinud neid erinevaid variante, kuidas nad peale tulevad. No umbes selline jutt oli, et Kert saab Mihkli käest nagu detailsemalt uurida, kuidas see oli. Aga selline lugu oli. Aga enne pennalt veis oli päris hea, et peili pennal sinna tänna, aga kui tugijalg oli palli kõrval, siis söödud olid küll. Olid. Aga peil oli super ja väga madal. Peil võrreldes nagu... esimese mänguga oli ikkagi plus 30 kraadi kohta täitsa sõidu vees. Ja Arvindus on Madridis plus 30. Vaku, kõik ütlesid, Türgile sobib, aga tegelikult nagu... Sobis veel siin. No, aga kui sa vaatsid, mis Rikal toimus, siis see oli ikka Türgi kodumäng. Aga kui me vaatame seda teist äravat, siis see näitab ka nagu Türgi kohta nii mõndagi, et kuidas ikka distsipliin lastakse käest ära. Mäletate enne seda teist äravat, esimene korner, peilil lasti minna lihtsalt põhimõtteliselt purjeta värava alla, siis ta läks löögile, tuli teiselt poolt korner ja samamoodi lastakse lihtsalt minna... See näitab ka, et väga okei nagu ei ole. Väga enesekindlalt ka või sa ilmselgelt sa usud oma kuradi võimetesse tehnikasse, aga tegelikult nagu muljetavaldav oli tegelikult. Türgi meedia tambib peal Itaalia mängu juba. Mul tegelikult natuke, ma pole Türgi poolt kunagi olnud, aga me siin korra rääkisime, eks ju meie kõige kuulsam türklane Mustafa Selik siin ka väga siiralt enne avamängu rääkis, et Türgi on see kord hea
ja niimoodi , noh , ma nägin , et ta ise usub seda . Mul on jumala kahju nendest , täiesti lootusetu kaks mängu on . huvitav nagu vaatad , neil on pealkirjad langenud pojad ja mingid sellised seal kõik on täis no, paksult istuvad muru , kõik pildid on välja otsitud , kus nad seal on ninad norgus ja peatreener ütles , et noor punt , midagi ei ole teha , korjame kogemust , aga noh , ma ei tea . Ilmas nüüd nii väga noor . ma mõtlengi , no mida , ma ei tea , mida see seal kaitsed võib-olla ja . aga samas nagu võta keskkaitsed , noh , Sojunku ja ega ei ole mingid lambivennad , see Sojunku . ei , väga hea koosseis on . just nagu . ja ma mõtlesin , et okei . kuule , Läti lõi neile kolm , noh , et see oli ikkagi juba ju . juba hoiatus . hoiatus , noh . kui ikkagi Läti sulle lööb kolm , siis sa võiks isegi ise helistada Eestist , et kuule , me midagi valesti teeme . sellel EM-il on ikka kaitse , kellel on kaitse väga-väga paigas , see on . sellel EM-il on jätkuvalt see , et palju neid satsi on , kes on löönud , palju neid mänge on , kus on löödud mõlema meeskonna poolt värav ? ja aga palju on neid mänge ? kui palju on neid , kes pole endal kahes mängus lüüa lasknud , Inglismaa ? ja okei , noh , Itaalia . see EM esimene poolega väga vähe mänge otsustatakse ära , et siin . jah , selle esimese värava , ütleme selle esimese värava kaal on väga suur , tegelikult see , kes esimese värava lööb , see kaal on väga suur  kuule , aga lähme siit selle sama alagrupi järgmise mängu juurde , sest see meedia jutt meenutas mul kohe , järgmine mäng on siis Itaalia-Šveits , mille itaallased taaskord 3-0 võitsid , eks ju , ja noh , on saanud hirmsasti kiita . ja noh , loen mingid pealkirjad , noh , Itaalias , eks on mingi suur eufooria . no aga peab ikka päris pime ka olema , päris pime peab olema , kui selle , seda mängu mitte nagu, ja, nagu nautida . väga ilus no. . Kellega nad mänginud on siiamaani ? kuule , just rääkisin , Türgi mängis. Täiesti lootusetu ja Šveits , noh no, , ma ei tea , nii ja naa , Šveits pole Itaalia vastu suutnud ammu enam midagi , 28 ei, Toomas , vaata seda jalgpallimängu . Miks ma läbi selle meedialingi hakkasin rääkima , et rääkisime siin nagu tööülesannetest ja mul oli ka külas üks itaallanna . Võrkpall ja no, ei tule nii vürtsikas lugu , kui võib-olla siin nagu . pealkiri oli küll vägev . aga ära räägi edasi äkki . ja ütles , et . tee tasuliseks . ei ole päris nii , et nagu kogu Itaalia arvab , et nad tulevad nüüd Euroopa meistriks , et pool Itaaliat saab väga hästi aru , et need , kellega nad täna mänginud on , ei näita veel . muidugi neil on super hea rivi , mille pealt nad praegu tulevad , kõik need , kui palju neil on , kui vähe nad endal lüüa on lasknud ja kui kaua nad on või kaotus et kõik need 29 mängu . ja ehk et , aga ütles , et inimesed saavad väga hästi aru , et päris mängud tulevad alles ja see 2x3-0 mingisuguse Türgi vastu ja nüüd Šveitsi vastu , et adekvaatne inimene saab aru , et ei ole mõtet neile seda tiitlit veel . kuule , peatreener Vara , davai , aga kuidas käib , kuidas Itaalia vastu mängima peab , et Itaalia nagu kinni võtta ? ei tea , ei Itaalia tea , see on huvitav . tuleb kuidas näiteks tuleb? Korraliku kaitsega sats , nagu näiteks Austria või Ukraina alagrupist vastu . ei no ütleme , noh , milline konkreetne . John Stones ja kuradi Danny Mings kahekesi kuradi hoiavad need rahulikult . Ma parandan Tyrone , Tänit ei ole meil , Ings , Danny Ings . aga Itaalial on probleemid , ma ütlen ka , et selles mõttes ma olen nõus Varaga , et noh , Inglismaa see punt muidugi ei ole , et selles mõttes selle võib kohe maha jahtuda , aga mis on probleem , mul on ka üks ma arvan , et me oleme vähe näinud , aga paar korda ma nägin , kui ütleme , kui tehakse neile hästi kõrget pressi , neil tekivad probleemid nagu . Et, aga mulle tekkis , mulle tundus , et ei teki , et tekib , lihtsalt sest see tegi Türgi ja Šveitsi , aga seal paar korda , kui see nagu press , kui mindi nagu isuga ja tuli kogu meeskond järgi , siis neil oli , sest et ega neil ei ole kiireid kaitsjaid tegelikult , neil ei ole kiire meeskond , neil on suht niisugune aeglane meeskond pigem . ja kui sul tuleb nüüd Prantsusmaa sinna kiires ülesse pressi tegema ja kõrge pressi , mida ma arvan , muidugi Prantsusmaa 0-0 pealt kindlasti ei tee , siis neil tekivad probleemid . teine asi , ma jätaks selle Kellini , kui ta mängib , noh , las tõuseb selle palliga , kuhu ta tõuseb . tema dribling on ju niimoodi , et ta viskab palli ette , siis läheb spaagiga järgi ja siis mängis ühest läbi , noh . et selles mõttes , et seal tekivad probleemid . ei , aga ta vahetati välja esimese poolega . ma arvan , et ta ei mängi ilmselt eemal läbi . ma lugesin , ta ütles , ma ennetasin seda kõige hullemat või kuidagi , et ja siis tuli kohe Robin all järgi see , need kõik , kes , kui head teised , kes kaitsjad on ja no temal oli selge märk , ta juba rääkis seal Austriast ja Ukrainast , nad juba sätivad seal , juba analüüsid käivad , et seal väga-väga enesekindlalt . kas sa oled vaadanud seda tabeli seisu siin järjekordselt kuskilt mingid pealkirjad tulevad , et Itaalial ei oleks isegi , ei oleks hea , kui nad ei võidaks seda A-gruppi , et siin on lihtsam minna
edasi, aga juba on võitnud vist. Juba on võitnud. Tema igades mainis Ukrainat ja päris võitnud ei ole. Päris võitnud ei ole. Velsil on 4 punni. Aa, Velsil on 4, okei. Mulle väga meeldib Itaalia, sa valest aru, ma olen, sest mulle väga meeldib ja ma isegi vaata, et olen natuke Itaalia poolt juba see EM, aga ma kardan, et neil tekib probleemid kiiremate meeskondade vastu, et neil ei ole kiirust, noh, tegelikult neil ei ole, Insigne ei ole samamoodi kiire. Mis mulle meeldib muidugi Itaalia juures, et okei, neil ei ole kiirust, et noh, seal Inglismaa meedias toodi ka seda välja. Aga see, kuidas emad palliga mängivad, see palliga mängu kiirus on väga hea. See on kõige parem, pika puuga. See on nagu... Kas see sama, see Locatellis, kus ta... Ma pole sellest asja näinud, mis moodi mängiti sellise nii-öelda oma meeskonna kaaslase ka vist oli see, kellega ta mängis. Sa suulab Berardiga, jah. See on sa suulast mõnud, jah. See oli tegelikult, kus kui vaata, vana annab keskjoonelt söödu ja siis ta spurdib sinna, aga ta täpselt teab, et ta saab selle palli sinna tagasi. Aga üleüldine palliga mäng Itaalia klassi on teistes praegu peajagu üle. Ja see, kui kiiresti nad palli liigutavad. See ongi jalgpalli idee, mida sa jooksed selle palli, palju liigub kiiremini kui mäng. Kõige kiirem asi väljakul on ju palli. Täpselt sama asja eile mõtlesin, kui ma vaatasin seda Inglismaa Šotimaa kuskil 53. minutil, kui see inglased sa taga lükkasid, lihtsalt loksutasid, mõtlesin, mida asja te teete, mida te õõrud. Lõpuks nad tulevad selle keskele, siis nad näpivad seda, igaüks teeb see 10 puudet, siis tuleb Foden 10 puudet, siis tuleb see... Rahu, me tuleme. Erling 10 puudet. Me tuleme, seal ei ole seda... Ma vastan Kalevile nii kaua. Seal ei ole... Seal võib olla see teooria, et selle alagruppi võitja saab veerand finaalis kokku Belgia alagruppi võitjaga. Noot. No jah, okay, aga sa ei saa. Seal ei hakkasid ka juba mingid vennad hakkasid arvutama, et kumba tabeli poolde oleks ikka parem. No, elu on näidanud, kui sa hakkad sätima, siis sa saad nii kui nii tala kohe. Ja mina arvan, et tegelikult nagu kui sa vaatad seda Itaaliat, nagu seal ei ole tõesti sellist taga mingit tööru, mis seal kiiresti palli võites ka kiiresti minnakse nagu ette, kiiresti minnakse tahetakse palli ründetsooni saada. Kui sa kaitsed nende vastu madalalt, siis nagu me nägime ka selles Sveitsi mängus, Sveits kaitseb madalalt, see Chiellini on sul ka seal 16 kasti ümber seal juba dirigeerib on. Ja taktikaliselt on teada, et Taan on väga hea. Neil on kõik, siiamaani on kõikidele asjadele vastu kõik kohe olema. Ja mina ma olen selles... Selles mõttes peab varaga ka nõus olema, et ega neid ei ole ilusti testitud ka veel olema ausad. Et neil ei ole, noh, Prantsusmaa Saksamaa mängu päris sellist vastust. Aga võtame siis, okei, aga noh, sa ei saa öelda sellest samast, noh, Tšehiga mängis seda viimast kontrollmängu 4-0, eks? 4-0 on ju. Et noh, samamoodi, ka Tšehi ka ju tuli, tahtis ka testida, igast asju teha. No praegu mulle tundub, et see ei ole praegu, ma tahaks huviga lihtsalt näha, kes on see. Me ei saa Tšehi ka ikkagi, Tšehi on ütleme kesmik ikkagi, Euroopa kesmik. Kaotasid 2018 aasta viimast, et selles suhtes ma, ja minu arust nagu, kus ma ütlen, et kui sa kaitsed nende vastu madalalt, sul on probleemid ja mulle praegu tundub ka see, et nagu sinna Sveits kõrgele läks ja nad tulevad survelt välja, siis sul on nagu, noh, aknad ja uksed tagant lahti. Pärast seda Türgi mängu, samamoodi, mingi koht oli olukord, kus Türgi läks ka enda alust midagi proovima. See lükati kohe taha sinna pikk ära ja kohe oli olukord. See ongi vaata, aga see on väga erinev, kas sa lähed proovima või sa lähed ja sa oled enesiginde, sa lähed pressi tegema. Ja need ongi kaks, kui sa lähed sinna niimoodi kikki varrukil, nagu Roosa Panter, siis siin muidugi mängitakse sus kohe mööda. Aga kui sa lähed sinna reaalselt nüüd kontakti ja lähed pressi tegema, siis on juba teine asi. Et seda me pole näinud, Itaaliat pole pandud tegelikult normaalselt selles mõttes survale ka nende poole peal, seda sa pead hakkama ekstra tööd tegema. No. Praegu on põhimõtteliselt, nad ju võtavad positsioonid sisse ja panab pom. Neile pole neile löödud mitte ühtegi väravast. Neid on testimata. Okei, neil üleks üks. Aga nad on ise olnud praegu kahes mängus kolm, nad pole seda mitte kunagi suurturniiride suutunud. Nad pole ühtegi mängu seni, kus nad oleks lööd kolm. Nüüd on kaks tükki järjestus, nad on lööd kolm. Tavai, hakake meile ka lööma midagi, me lööme ikka rohkem. See on üks asi, mis minu arust Itaaliaste puhul. Nad kõik kurat tahavad seal ees ise nii palju teha, et nad võivad lihtsalt nii-öelda raisata oma häid võimalusi ära. Need on enda kõige suuremad vastu. Jah, nagu. Mulle tundub, et nad on ise mingil hetkel võib-olla, et nad hakkavad lihtsalt, ma tahan. Selles mõttes, et ma olen nagu, vastupidi, minule just on jätnud praegu Itaalias sellise mulje, on väga meeskondlikult mängivad. Need ei olegi induaalselt sükkes kiirust ja mängivad väga meeskondlikult. Aga just see lõpetamisosa. No aga vaata, selles mõttes siin ei saa jälle, no, aga sa ei saa lõpmatusi ka lükata ja ründel peabki olema kuski see, et sa peadki enda peale võtma. Et see on kahe otsaga, kui sa nüüd iga jäämake lükkama, siis on jälle, miks te kogu lükkate üle siin, et ründel peab olemagi see, nagu, et sa kuskil võtake enda peale löögile, otsustad ära selle asja nagu. Aga vaata, nad ei ole sellised, et nüüd me nagu... Seda ma räägin, mängib väga meeskondlikult mängivad. Nad ei ole ka sellised, et viimasel kolmandikul, et nüüd me hakkame väga nagu masseerima ja otsime seda ideaalset kohta, nad tahavad kiiresti. Ei, on läinud kiiremalt, me kõik mäletame. Nad on kogu aega sellised. Nad tahavad kiiresti väravale. Kohe teeme. Kuule, Karel, kas... See võta kokku nüüd see Itaalia, et on kõva või tegelikult testimata? No Itaalia
väga huvitav ajalooline, ma ei tea, seda vist ei ole varem juhtunud, kaks Sassuolo mängijat on Itaalia koondise põhis. Just, ja Sassuolo oli hea, aga mitte mingi. Mäletate üks saade, ma ütlesin teile väga ammu juba aga tagasi, et jälgige, et kui tahab jalgpalli õppida, et Sassuolot jälgige seeriaas, kuidas nad mängivad. Aga ikkagi nagu absurdne, et sul on nagu maailma, et grandet, suured, kõik on... et nemad peaks nagu mehitama ja see Sassuolo mängija peaks tulema 78 minuut patsu lööma. Me räägime Berardist ja Locatelli. Jaa, et nad on kuidagi nagu on nii hästi pilti mängid ennast ja see võib kuskil, mingi moment võib ka nagu pidurduda, aga peale jääb ikkagi 6-7 mängijad, kes on Champions League kogemusega, kes on Itaalia karika poolfinaalide finaalide kogemuse, kes on Serie A ja või Champions League kohtade pärast võitlevatest satsidest. Ja Itaalia liiga praegu räägib Itaalia kasuks ka see, et on nii palju paremaks läinud, et sinna liigas on tempot juurde tulnud, seal on väga kõrge kvaliteetsed ründajad. Et Itaalia ei ole enam see selline madala tempoga mingi ühe väraval, siis seisame seal 5 minti, lähme teise väraval 5 minti, et nad oskavad ka väga hästi üleminekuid mängida. Et, noh, tõenäoliselt Prantsusmaa stiilis kaitseliin, võtame jälle see Saksamaa mängu Prantsusmaa kaitseliini, seal on üli kõrge kvaliteet. Nemad võivad lubada omale veidi madalamalt ka Itaaliaga mängimist, sest neil on seda 1-1 ja mängu lugemise kvaliteeti rohkem. Aga muud nagu väga head strateegiad praegu, et läheme urraaga kuskil Itaaliat murdma või ei töötaks ja istud väga sügaval all ka ei töötaks, kui sul ei ole kvaliteeti. Ja sellel EM-il on, ma arvan, ongi võibolla siin 3-4 võistkonda, kes Itaaliat pidurda suudavad. Võib juhtuda, et Itaalia jääbki korralikult testimata enne veerandfinaali, sest nad saavad, kui nad alagrupi võidavad, nad saavad vastase sealt Hollandi alagrupisse, seal tuleb teiseks ilmselt kas Austria või Ukraina. Ehk et, no saame näha, ehk et jõuavad, noh, nagu väärika kohani veerandfinaal. Poolfinaal oleks juba nagu üle. No Immobile vära, võtki Immobile vära, tuleb kastist väljas sellise... Okei, ma vajutan siit stiilis mingi asja ja Sommer vaatab, kas tõesti Immobile lööb mulle siit, ta saab nagu sõrmeotsad vahele jälle, et see mees on ju kastist lõpetaja, et see nii juba nagu sportlikus mees aiga absurdseks läheb, et ta vajutab sealt ka veel kuidagi läbi sõrmede ka veel sisse, et, no, et ma sain oma kätte, et publikule saab ka lehvitada, et ta nagu kuidagi kõik räägib sinu kasuks, aga samas ei ole selline taga... Venekeelest nagu partaki ka ei ole taga, et nüüd vastane saaks kudagi, et aga näed, neil seal tagas väga distsiplineeritud on korras kõik. Itaaliale väga pärätki ja Itaalia on eluaeg on taktikaliselt väga tugev ja mingis mõttes isegi ütleme suunanäitaja nii-öelda jalgpallile, et selles mõttes, et okei, viimasel ajal natuke nad on nagu tagaplaaninud, aga põhimõtteliselt Itaalia on alati see, kus võetakse midagi ülena. Et selles mõttes Itaalia on väga tugev, on väga hea, mängivad väga ilust jalgpalli, tõesti nagu naudinga vaadata, kui kiiresti mängitakse ja ütleme, et see on jälle õpetus nagu kui meile kui treenerite, kuidas seda tahad meeskond, nagu reaalselt võiks mängida, et sul ei pea olema kõige kiiremad füüsiliselt mängijad, kõige tehnilisemad kõige mängijad, aga lihtsalt see pall peab liikuma, et sa pead aru saama, et sa pead selle palliga ikka kiiresti mängima, et siis on võimalik kõige vastu mängida. Seni nad pole muidugi selle stiiliga midagi võitnud, eks? Nagu vara ütleb, et nad ei võida ka, et kui nad 2006 võitsid MM-i, nad lõid siis 7 mänguga 12 väravat. Noh, pole midagi võrreldud. Neil on praegu kahe mänguga neil 6 koos. Ei, no, ja ütleme see selle 15 aastat on jalgpall, vaata Kreeka tuli ju Euroopa meistriks. Ja, vaat, mina ei taha, et niimoodi tuleks see maailma meistriks ja Euroopa meistriks, nagu tulid Kreeka ja Itaalia siis 2006. Aga Portugal, kuidas... Itaalia on finaalturniirid alati selline võistkond, keegi taha nendega mängida, sest nad on sellised keerulised lahti muukida. Nad oled sul standardist mingi lühikese sööduga tulla mingi Del Pierod, mingi kaval pead sellised vaja siis siputavad seal maas venitavad aega, aga nüüd ei taheta nendega seepärast mängida, et nad on ka nagu kliiniliselt nagu jube ohtlikud seal teisel peal. No. Et ei ole nii, et me läheme nendega, no, ma ei tea, peavalu, et kuidas neid võita, vaid praegu on peavalu, et kuidas neid nagu pidurdada, et see on kõva relv. Ühesõnaga, et ei jääks vale arusaamine, ega ma ei ole itaalaste vastu, vaid vastupidi. Ehk et vaata, ilus Itaalia mäng või edukas, noh, on iga suurturniiri jaoks ikkagi nagu lisab nagu väärikust, oled sa nende fänn või mitte, noh, see teeb nagu ainult head. Ehk et selle positiivse noodi peale, et Donnarumma sai PSG-ga lepingu, mis ilmselt teeb tast veel rikkama mehe, kui ta oli. Ah, see on tehtud, jah? No nii ma sain aru, et see on tehtud, jah. Mino, eristus sulle. Aga jah, viimases voorus siis omavahel Itaalia Wales. Tema tegi. Nii et Wales võib kergesti jääda 4 punkti peale. 4. punktis peaks piisama teelt vähemalt 3. jäämisel. Sveitsil on vaja Türgi kindlasti võita. Aga Itaalia annab puhkust. Vaata, mis koos, sest kui Itaalia tuleb selle Walesi mängule. Siin annab puhkust, sest ta peab annama praegu signaali satsile, et ma teid kõiki väga vajan.
ja sealt tuleb mingi täiesti ta peab Locatellit või kedagi seal no. see on suur kasvuvend, et sellel on jalg raske praegu on plus 30 ja võib-olla kaks nädalat Euroopas, et ta peab andma puhkust teatud mängijat. Ja ütleme vaatud, Locatelli nüüd ühtegi väravat ei olnud, tal koondis on kahest mängust kaks või mis tal seal, noh kaks tükki kirjas on ju. Noh, juba lükkab ka ju Coca-Cola pudelid pressikonverentsil eel. No ikka, see on muidugi. See käis kiiresti. Ja muidugi lükati keelub peale enam. Ja. Ja. No jah, aga ja. Lükkad Coca-Cola samal ajal teid KFC-ga suure reklaami kuredi kanadiibu käes, noh. Neli kilo korraga, noh. Isegi on siin 15 aastat tagasi Coca nagu reklaamini pool. No, aga see selleks, kuule, ärme et meil kell... ajastusse kinni, muidugi. Meil on kell tegelikult on juba lõhki. Toomas, vaat... surub seda Inglismaa mängu pärast. Ja, just nimelt, kuna me tahame Inglismaa mängu. Aga lähme Inglismaa mängu, mida meil ei ole. Oota, vaatame neljapäeval. No vaatame, kas on midagi rääkida. Ukraina, Põhja-Makedoonia ja Holland, Austria, Ukraina võitis 2-1, Holland võitis 2-0. Kas mis meil siit silma jäi, mis oleks võib-olla vaatajal nagu vastlik? See, et Holland on ikkagi... Tuleb arvestada, mida keele teha. Jah, tuleb leppida. Just. Kas see nagu Austria oma Alaba peale nagu, noh, ühesõnaga, Alaba on nagu selline nagu hund kriimsim, eks ju, igas väljaku otsas ühel hetkel. Aga noh, kas või see sama penalti olukord, eks ju, noh, sul üks vend nagu tassib, aga siis, noh, tassib. Üks vend muud kui toimetab, aga siis jälle nagu ikkagi... Sellised asju juhtub. Üks kõik kellel, seda ei saa näppa. Et passis astud jala peale ja teenid penalt. No, Rootsi keskkaitse. Eile õhtul ei juhtunud igatahes. Rootsi keskkaitse Hispaania vastu lüüb pallist mööda lihtsalt. Morata ei löö ära, sa pääsed nagu patoina rollist ja press räägib, et Morata oleks pead lööma paremini ja kehva aeg. Sa pääsed, kui sa lööd mööda. Nüüd Alaba ei pääsenud või noh, et mis see Leipzigi vend on seal, kes seal ees, seal jookseb see kurja pilk. Laimer või? Ei. Saabit. No, mis temast keegi midagi ei räägi. Mine purjata seal De Vriest läbi ja löö pall taha nurka, kui sa seal Leipzigi kontravend oled. Et kõik suruvad seda Alabat nüüd, noh, see on jälle see, ma ei ütle, et Austria väike koondis on, aga sul on seal nagu suur täht, et aga sa oled ju Real Madridis. No, Alaba läks sinna, ta tahab ka teistmoodi särgiga ka. Mul on enamus vennad Real Madridist, et selles mõttes ongi, et see on üks. Sul on kõrval, häid mängijad vaja, praegu ei ole nii häid. Reaal, siis mul silma jäi. Ehe näide sellele vastupidisele Locatelli olukorrale. Locatelli on head mängijad kõrval, vaata, kus ta särab on ju. Alabal pole kõrval mitte kedagi. Kuigi ma ütlen, et ma ei tea, kuidagi hästi kuidagi negatiivsed oleks, minus Austria mängis täitsa okei mängu tegelikult. No. Minus nende mängul on mitte midagi. Ei, viga, ma ütlen, nagu, et miks seda Alabat nagu nii palju surutakse, et mäng jäi ju 2-0, seal Austrial mingid asjad, et ma kas me eeldame, et peaks praegu 3-0 Hollandit võitma Austria. Ja Amsterdamis mäng ka veel. 1-0 oleks Austria võitma, arvan, nad oleks kohe võtnud nagu ära. Ei mänginud nagu nii halba mängu üldse. Neil oli küll, jah, võibolla esimene poole natukene nad oleks, ei saanud nagu meeskondikult nii palju rünnakul, aga selmselt nad ei mängi midagi hullu, et vaatad, et siin on nagu täitsa laada, et ju okei meeskond tegelikult. No. Ma ei tea, kas sa üldse kunagi Hollandit võitnud on, mingi asi oli seal ka. Ma ei tea, aga kuna meil on ka siin kombeks ikkagi saata. Austria võitis Hollandit viimati aastal 1933. Hollandit. No siis midagi vana asjad meenud. Kuna meil on kombeks saata ka siit sõnumeid nagu kogu maailma kohtunikele ja kohtunike nendele direktoritele, kes iganes seal UEFA's ja FIFA's istuvad, siis panin stopri käima sellest penalti olukorrast veast, kuni penalti löömiseni läks 3 minutit. Kõigi nende varride asjadega ja kohtunik andis poole lõpus andis juurde 1 minuti lihtsalt nagu noh see kuidas nagu mängu aeg nagu kulub et ma ei tea seal kes iganes kontoris neid asju neil on ka palav seal jookseb aga tegelikult keskväljal need Belgia need De Roon, De Jong ja Hollandi et nende nad olid nagu keskel nii head selles mõttes ja sel hetkel kui Austria proovis sealt keskelt midagi ehitama sa nägid et noh seal olid nagu mehed versus koolipoisid noh kui nii ei tohi Austria meeste kohta öelda nad proovisid nii ruttu palli nagu ära lükata et nagu sellised nagu loogilisi nagu ehitamisi ei olnud nad ei julgen nagu ei ette võtta ega seal sättima hakata sest need kolm šaakalit olid kohe nagu kallal minule see oli nagu, mul jäi nagu see lihtsalt silma. Et Hollandi trump ongi praegu, ma arvan, see kolmik seal keskel, et selles nad on ikka maailma klass, De Roon on piisavalt agressiivne selline, kaardi piiri peal seal läheb tuellidesse, De Jong võib seal suurelt välja tulla, keerutab ja Vinaldum otsib väravaid ja
et väga, noh, see selline nagu mängu selgroo mõistes on neil see kontroll mängu üle on olemas nagu, et see ongi, teeb Hollandi keeruliseks vastaseks. Panid kams tähele, mida Marko van Basten ütles Mattiste Lihti kohta või? Jaa, panin. Päris mürgine oli see asi. Ka siuke vana korradi superstaari korradi positsioonilt. Ütles umbes siit, no me ju saatsime mehe ajaksist Juventusesse, et ta nagu korralikult kaitsma õpiks. Me selle poisile ei ole mitte midagi külge andes. Järgult on kehvad õpetajad, siis seal ei ole õpetajad. Ma arvan, et Hollandis see on täiesti tavaline endise mängumehe või bossi mingisugune lause ja ma arvan isegi delikt nagu nad kui sa spordimees, siis sa mõtledki seda, et okei, aga kui ma tahangi maailmaks parimaid keskkaitsed olla, seal tuleb mul see Van Dijk ka pikkolakas tagasi ja siis me olemegi siuke paar nagu Bonucci ja Kellini keegile mööda, et me oleme grammi võrra kiiremad ka veel, et siis sa nagu võtad ju õpetlikult seda, et otsid oma kriitiliselt need momendid välja, et sa tahad ju perfekt. Ei, no ma arvan, selliste meeste lausete peale ongi ju vastupidi ju hea nagu tõestada, et nii ei ole need asjad. Ja need vanad mängu, mis ta siis ütleb Deliktile, et super või, noh, nagu, et ta viskadki puid alla seal vahepeal natukene mingile veel. Ei, no muidugi, sa pead uudiskünnise ka ületama, et noh, meegi oleme siin õppinud, eks ju, selliste ümmarguste nagu lausetega nagu kams meil siin nagu on, noh, siin nagu sellest, nii pealkirjasid ei... Vahet ei ole, aga sellest sa saad Pemmiga sõidad, noh, rahulikult. räägib mersumees. Klikiuudisid ei saa, aga sellest sa võtad... Aga endiselt... Tati järgmine kord, kui lähed Pärnu laagrisse, jäta mersu mulle, ma sõidan ka meda linda. Ei muidugi, võib jätta, ei minul ei ole üldse probleem. Ma kuulen seda vana mersu. Uuriseb see sumbuti seal taga, ma tahan teada, kas sees ka niimoodi nagu läheb. Aga ma endiselt, ma ei ole nagu... See Holland ei ole mind veennud, ma ütlen. Ma see suur ründaja seal ees, see veekorst, okei, ta on siuke tead, sõdur, tahab, teeb, on, aga see kuidagi... Aga ei, ega me ei räägi, kas me räägime nendest... Tuleb see Tamfri siia lööb ära seda. Kas me räägime nendest kui võimalikest tiitlivõitjastest või võimalikest kellegi autilööjatest, siis autilööjad nad on... Ta võib üllatada, ütleme, et ta ei ole, jah, ta ei ole mänginud võibolla nagu Itaaliat, ei ole veenvalt või ütleme, et sa ei nagu ei oska oodata, et nad võiksid võita, aga samas nad võivad olla väga ebamugav vastane kõigile. Ma ei arva ka, enam ma ei arva küll, et siin midagi ka ehast on, ikkagi, noh, see veel kord, nad löövad vära võit, noh. No löövad vära, jah, aga samas ma saan kamsiks aru, ega see midagi nagu, noh, liiga ilusegt või liiga jah, ka nüüd ei ole. Väga palju juurde panna, neil ei tea, jah. Ma ei tea, kas see, kuidas see on, et võibolla on, et võibolla seal, ta mängib nende vahetustega ka päris julgelt ja päris palju teeb neid korraga, et ta võtab ikkagi... Vaatsin üldse paljud võistkonnad on teinud seal 5 vahetust ära, mille vastu Kert võitles siin kõvasti Eestis. Jah, no mis sa ikka. Eesti kolmas siis ei ole vaja nii palju vahetusi teha, noh. Hetkel. Te olite eelmine oma Eesti kolmandad või? Mängin, hetkel. Nii kaua, kui te ei ole saanud midagi rohkem. Ma räägin, hetkel olete. No karika võite. Tegelikult see on ju märkele. Karika võite, juba rohkem saanud. Juba rohkem saanud. Hetkel me oleme teised. Hetkel me oleme teised, see pole tavalisse vaadanud. Kes lüüb siis? Meie võime. Kui koondis teevad nii palju vahetud ja vahet ei ole, kas seal on Guardiola või kes iganes, siis järelikult neid vahetusi on vaja, aga praegu ma enam Gerdi otsuse vastu. Okei, selle alagrupi viimases voorus vastamisi Põhja-Makedoonia, Holland ja Ukraina, Austria. Seal on alagrupi võitmine, on endiselt Hollandile muidugi tähtis, sest seda viimast mängu Põhja-Makedoonia, noh, oleks ka raske ilmselt ära anda, aga sest seal on nii, et nemad on üks nendest võitjatest, kes saab endale ühe kolmanda koha satsidest vastu järgmises ringis Põhja-Makedoonias. Väga palju tegelikult ei looda. Sul ei ole Goran Pandevis see usku. Ali Oski ütles. Goran Pandevis suutnud isegi soojendust enne viimast mängu lõpuni teha. Mängis küll, eks ju, mängis terve mängu vist oli. Et noh, nad ei julge teda päris välja ka võtta, loodavad, et äkki ta kuskil saab seal varba vahele mingis olukorras, aga... Ei no korra sai ka, aga sulu sees küll oli. Ilusti muidugi laandis ära. Laandis lõppu ära ilusti tegi. Seda näites, jah. Pangi ära kui tsipp, jah. Kille peale, noh. Ali Oski ütles peale mängu, noh, see on selline... Arvatavasti EM-il ei ole väga kõva valuuta see lause, et me oleks pidanud kohe algus rohkem ründama. Noh, see on selline, et me oleks pidanud mängima nii, nagu teine poolek mängisime, aga see jalgpallis tegelikult, see on selline mõnikord naiivne, et sa, noh, ma ei tea, et kui sul teine poolek õnnestub sellepärast, et Ukraina juhib juba 2-0, et sa ei saa ju öelda, et me... sa lähed välja ja näed, et vastane kehva, siis sa mängidki nagu teine poolek, võidad 2-0 ise esimese poole ära. Aga näha on, et nad kuidagi... No see ei ole treeneri suhtes, et treenerit nad seal kõik austavad, aga et noh, kujutage ette, et ta selle lausega läheb Hollandi vastu, et noh, et me siis on kohe kiiresti see pidu neil seal läbi, et
et eks neil ongi see esimene see EM-i kogemus ja kes teab, millal nad jälle saavad sinna täpselt samamoodi nagu siin Soomegagi, et ei tea. No siin ju kasvab see kogu aeg, varsti ma arvan, siin mängivad enamus riigid juba EM-il. Kuule, aga lähme eilsete juurde ka kiirelt, sest... Meil on, teeme selle ikkagi, lähme seda, meil on kell... Mingi loosimine tuleb ei, või? Ei, loosimist ei tule, meil on... Aga sa mingi koefitsent ei pea lugema. Kus see... Kogu aeg tuleb, ma ütlen kohe. Kus see paras elektriratas on, mis välja loositakse? See... Oot, ma jätan selle lõppu, sest et siin on... Ukraina, parem. Austria tuleb nagu Taani Venema, tuleb selline... Kõva andmine. Eks siis Inglismaa ja Sotimaa, et... mis sa tahad? Kõigepealt oli mäng Horvaatia Tšehhi. Okay. Tegelikult oli kõigepealt Rootsi. Rootsi ja Slovakia oli kõigepealt. Kas oli seal midagi, mida me tahame üle tšekata Rootsi? Rootsi võitis 1-0. No see Isak on hea poiss ja seal oli väike tüüd ka seal. Kas äkki BBC's tuli see... küsimus ja Gary Lineker ütles, et ei, ma ei tea. Ja mingi vana see pandi see kes on vana, mis mingi vana et vana, ei ole kuulnud. Ja siis järgmine lause oli juba, et nagu just kui tegelt nagu olen kuskilt kuulnud. See on see vana mees sealt stuudiost, midagi niimoodi. Ei, no Rootsi Slovakia, seda ma tahan küll öelda, et Rootsi on võtnud välja absoluutse maksimumi, mis nad saavad võtta. Nad on löönud siis kahe mängu peale ühe värava ja hetkel on neil neli punkti. Jah. Et no väga palju rohkem ei saa. Eile oli neil väljakul siis läbi aegade vanuselt teine noorus. Keskmise vanusega. Võtad Larsen ära. Ei, vanus jah. 30 aastat 78 päeva. Larsen ei olnud peale mängu iginegi. Paneks sinna peale kuivad. Ikkagi Zlatani ka sinna koondisesse praegu veel, eks? Võiks ju päris palju vägedeid asju juhtuda. No siis ma kardan, see Isak siis nii palju ei oleks ära. See Isak peaks üldse pilti siis. Ta istuks pingi peal siis. Kuigi see Isak ei ole nagu... Päris nagu puhas. Jaa, et ta ei ole nagu... Kuna ma vaatan nagu palju jalgpalli ja Hispaania liigat ka, et ta on ikkagi reaalsus, see taadis ikkagi ka põhimees, et selles mõttes ta ei ole nagu minu jaoks mingi sensatsioon. Võibolla palju teeks on see üllatus see vend. Ei, no võitame, 2000... Ma arvan, et see oli 2014, me mängisime Aikiga Rootsis sõpruskohtumist ja siis ta mängis meie vastu. See vend oli nagu piitspeenike vend. 2014, jah. Või oli 2015, piitspeenike oli see vend. Ja siis temast juba räägiti, aga ma ütlen, see mäng ei äkki 1-0, Aik võitis selle mängu või ei 2-1, ma ei mäleta. Aga... Siis nagu ei see hetk sa ei saanud öelda, et noh, et nüüd ma ei tea, et neil oli see sama, neil oli see periood Karl Strandberg mängis ka Aikis, nagu see oli siuke tead, siuke tank nagu, ja siis Isak seal tiirles tema ümber, et Slovakia ei tean, mis seal pihta hakata selle Rootsiga minna lööma või hoida viiki või selline kolm punkti käes selline, näed, et äkki Rootsi ka rahuldab, aga Rootsil oligi täpselt see veidi võibolla rohkem seda võitu vaja, et viik on ka, midagi ei ole veel maailm läbi, et poole... Praegu sa ikkagi jackpoti. Praegu sa jackpoti ja mäng oligi selline, et tegelikult kui oleks jäänud 1-1 või 0-0, jällegi Rootsi oleks seal natuke võibolla pettunud, et oleks tahtnud kolmesid saada, aga mängupildi järgi ei oleks väga hüpata olnud midagi, aga Slovakia ise ka nagu ei... Näed, et ei pand kõike nagu mängu, et seda mängu minna ära võitma. Aga lõpuks olid ikkagi... Kellel ei ole aega Rootsi mänge vaadata, siis järge muretsege, et vaadake ainult teist pool aega. Läbi ajal on siis 26 väravat löönud Rootsi Euroopa ministrivõistlustel, 23 on löödud teisel pool ajal. Ehk see on põhimõtteliselt sinu korvpalli vaatamise taktika, vaata viimast 5 minuti. Enam vähem. Noh, ma võin Rootsi kohta veel nii palju öelda, et nagu me oleme harjunud mõtlema, et rootsed on sellised nagu kultuurrahvas ja noh, näitab meile õige mitmes asjas eeskuju, võibolla võiks jalgpalliski, eks ju mõnes asjas, aga noh, Sebastian Larsson jalgpalli IQ-st annab aimu nagu selline asi, et vend hakkas ju rääkima siin hooaja lõpus, et Newcastle peatreener Steve Bruce on nagu väga hea treener. Ja siis ma mõtlesin küll, no halloo. Noh, eile vaadates seda mängu, mul tuli see meelde ja siis ma vaatasin, kuidas see seal toimetas ja siis ma sain aru, miks ta Sunderlandis vahepeal oli. Jaa, ma hakkasin samas seda mõtlema, et ega seal Newcastles nagu, noh, Dubravka ka seal laamendab penalti. Dubravka toimetab, üksi tassib. Ei, no teelt ka, ma ei tee praegu nalja. Selle turniiri kõige parem värava. Ai, on. See tuleb mingi ülekane ka nagu Newcastle, et siukses surnus pundist nii palju räägitakse siin saates nagu. Sa pead mingi plekki saama. Kuule, vaadake üle eile. Sportlandis saab salle ja kindlasti saab -20. See tundub nagu juba ebaloogiline, noh.
et sa isegi läbi Rootsi jõuad ikkagi lõpuks Newcastle juurde no. Kuule, selge, ühesõnaga lähme siis eilsete põhimängude juurde, et Horvaatia Tšehhist tahame ka kiirelt rääkida, 2 minutit on aega, Kalev, sul sellest mängust. No, Tšehhi on äge sats. Tšehhi tahab rohkem. Dejan Lovren, pikalt väljas olnud, toodi sisse, noh, ära ilmselgelt on positsiooniga meeskonnas, eks ju, riietusruumis eriti. Aga noh, nagu mehe nagu positsiooni näitab see, et mis oli umbes 10. minutil trahvilöök, sealt mingi 20 pealt. Kes lööma läheb? Noh, aga kes siis pidi minema? Kes lööb? No kes pidi minema? Ei, aga no tõsiselt. Ma vaatasin, ta ei mänginud hooaja lõpus seniidis ka enam viimased voorud aprilli alguses peale. Põlvega oli tal probleem. Aga tšehid tahavad nagu rohkem kuidagi kui Horvaatia. Tundub, et Horvaatide see selline seal võibolla ka nagu... Algusest peale, turniiri algusest peale Horvaatia ei ole jätnud sellist ja, nagu eelmine nagu suur võistlus, et nad on tühjad ja siia maailma. See võibolla see ongi see probleem, et Modric hakkab selle ära väsima, sul on seal Perisic, sul on seal sama Lovren on ja tšehidel on seal showcheckid asjad, noh. Nii ümmargused mängujärgsed kommentaarid olid UEFA lehel, et see on täiesti midagi uskumatut, on nagu ju eelmise aasta või eelmise MM-i õpeda punt. Perisis ütleb, et kui me nii jätkame, siis noh, meil ei tule midagi või noh, et mis see laus ütleb, ütle parem, et kuidas te jätkama peate või Modric ütleb, ma ei tea, mis juhtus, ma ei tea, miks me nii. Aga ma arvan, ma ei tea, miks me nii või noh, nagu selline. Nende mäng on nii ka aeglane. Hästi ümmarguse tavaliselt treener ütleb ka, et noh, et see ei ole päris see, mis ma arvasin, et me suudame ja need on okei, need on ingliskeelsed tõlgitud, ma ei tea nende, kas on ingliskeelsed on kommentaarid või roatiga, et vähemalt see tõlge või ingliskeelne. Sa loed, mõtled, et miks keegi ei ütle, et noh, ma ei oska öelda, et me oleme küll vanad, aga me peame mängima nagu noored või et mingi keegi mängijates ütleb mingi sellise avalduse. Teine poolek tegelikult ei olnud häda midagi, nad ei tead ja korra tegid sellise naks kiire lahtimängu, mille peale tšehid nagu said ka aru, et jalka käib nagu nii ka, et löödi ju tegelikult päris ilus värav neile. Et ei saa öelda, et tšehi perfektne on kaitses, aga jällegi selline, et ongi, et aga Perisis see, et süsab, Modric... me peame välja selgeks mõtlema, miks me siia EM-ile tulime ja mis me siit nagu saada tahame, sest no nüüd ütleme enne sotima viimane aeg see ju selgeks rääkida. Ma on see kindel, et need vennad istuvad kuskil üks õhtu maha õhtusöögi järel. Kas treeneritega Vilma joovad natuke võib-olla õlut, lõgastuvad ja lepijadki kokku, et kulge, et tahame, kas me tahame pingutada või läheme naistega kuskile sinna. Kas see, et Modric nii madalal väljakul mängib, kas see on nagu, nad on sunnitud, ta on sunnitud sinna või see on nendel mingi taktikalne valik? Tead, selle kohta on üks huvitav mingi treenerite maailmas üks selline tõhore, et see on selline kuulus lause, et hoiame palli. Mängija tütar jäs, et lähme hoiame palli, et väljas on palave niimoodi, aga siis sa lähed sinna kaitseline ette, lükkad sööda tagasi, keerad, aga sinna alati vastane pressi ma ei tule sind, kui nad ei taha, ma ei tea, võita mängu. Ja tšehi ka nagu passis selle, aga seal, no mis sa siis tuled korrad palli, lükkad jälle tunnetus on ja hoiame palju meie käes, et tšehid seisavad midagi juht. Aga kui sa 10-15 meetrit kõrgemal nagu duellist lahti hüppad ja suudad mänge pealt maha keerata seal ja teravalt läbi murda, siis läheb see mängutempo kiireks. Aga praegu ma ei saagi aru, et kas see on selline... Et Modric käib seal all, sest ta ei jaksa seal rapsida nende kontrollivate poolikutega, kes teda seal hakivad. Ja ei tule kaugele järgi, seal on hea, seal on natuke palju, aga ma ei, mis see siis nagu, noh. Ja nende mängus ei ole nagu tempot on, nagu ka, et nad nagu liiga kuidas. Flegmad on. Aga nad on võimelised. Kõige huvitav ongi see, et tegelikult nad on nagu võimelised. Aga kas on? No teine poolek tegelikult panid käigu juurde. No jah, aga nad mängisid kuni selle põhimõttelise väravaniga, siis oli jälle siukene, ega suuke surve momenti ei tekinud. No. Ne tekis momentid, kui see Petkovis oli vaata ühe korra Spaga, kui tšehhi kaitsed ei välja, sai seal lõpus, aga see oli kõik lõpus jälle, sai löögile. Et niimoodi ole, et nüüd vaatada, okei, okay, siit tuleb nüüd rünnak, jälle rünnak, lahtine pall, jälle nende. Aga Horvaatia viimaste mängud üldse enne EM-i ka mingi muster, seal on veidike selline kuidagi... Et kas seal, mis need järgmised noored neil on, et kuidas see vahetus käib, et kas seda hakatakse jõuliselt tegema, treener läheb plats puhtaks või me ei tea praegu, aga et midagi jah, natukene see sellises kolmanda käiguga sõitmine ja 5-käigulise autoga. Et see nagu ei... Aga räägime siis selle ka üle, võibolla, et kõige rohkem vähemalt neutraalsele fännile elevust tekitanud olukord. Pennu. Jah.
no aga ma saan, Lovren ilmselgelt ei ole minu nagu kõige nagu sellisem. Sinu publik nagu ei ole. Ma ei ole, mina ei ole Lovreni. Jah, Lovreni publik, aga no mul tundus, et natuke tehti ikkagi liiga. No sul lähevad mõlemad ründajad, lähevad küünarukid õhus üles, või mõlemad ründajad, mõlemad mängijad. Nüüd see, et ühe mehe, kumma küünaruk sattus kõrgemale, ehk lõppkokkuvõttes siis vastase näkku, täpselt vastu pidi oleks. Ja mis kohta ka, et kui see tšik oleks võibolla seal kuugi lõua piirkonda või kaela või saanud selle löögi liigutuse, noh, et mida sa jääd sinna maha, et ma ei tea, lööd ink kinni või otsid, nad otsivad vahepeal seda verd, vaatavad, kurat, noh, ta jääb juba maha võibolla sellepärast, et seda lahmaski seal, et ma tahan ruttu arsti abi saada, mis ma jooksen selle verise ninaga, see ringi jään maha. Ma ei teagi, kas ta nagu otseselt küsid, ta nagu ei küsinud otseselt pennalt, et ega ta ei tead, mis seal tuleb. No, seal on alati lihtne ka kohtunikele otsust teha, kui veri on väljas. Ma ütlengi, by the book muidugi penalti, aga nüüd nagu puhtalt nagu mängu olukordas, noh, me kõik teame, sa nägid Lovren ju käis seal nagu küsimus, et noh, kuidas need üles hüppad. Me oleme seda nagu varem näinud ju sadu kordi, kuidas õhuvõitlus on. Sa ei saagi hüpata anatoomiliselt, sul on väga raske hüpata üles käed püksi taskuseks samal ajal. No sellel hetkel, kui sa peaga palli kastist välja taad lüüa, teid oma selle kõhulihase või küljelihastega selle nagu kehalise pingutuses, sul nagu see refleks see kätega, see nagu rindkera avamise nõks mingi käib läbi sealt. Nagu kohtunik sai ainult hinnata seda nagu liigse. Ma ei tea, Uno Tutkil on need väga huvitavad need laused, et see üle liigne jõu või mingi see liigutus. Kõik tehniline hüppe, kõik ilus. Aga liiga jõuliselt. Šikil oli veidi see selline võibolla eelis, et ta seal nagu oli sirutamas sinna pallini ja kuidagi Lovren. No, ma ei tea, kui kaua neil on aega see teoore läbi mõelda seal, aga ma arvan, et veri üks põhjus ja teine see, et see künarnukk läks seal võibolla 3-4 sentimeetrit liiga teravalt see lõppfaasis. Või... See on nagu viimane. Oled sa, Toomas, nagu tunnud seda, nagu, et kui sa nagu lähed õhku vaata? No, või, kas sa tahad öelda, kas ma olen tunnud künarnukki vastu nina? Ta Toomas õhku, no. Et kui sa lähed nagu pea võitles, kerkid, jääd, külje lihased sul töötavad, siis sa klaarid välja. Mis lihased? Ma olen kogu aeg 100 kilo olnud. Ta ei ole ka kunagi 25 aastat. Ta ei ole küll tunnud, kuidas see kerkides nina puruks lüüaks, aga ta on tunnud, kuidas lihtsalt paljalt tõljudest palju peale. MMA's on väga palju erinevaid stiile. Aga Šik hästi lõi, et tal olid seal need kuubikud, mis seal nina, see olid vaevu pidasid. See ma mõtlengi, kuidas ta mängis tükk aega see kuubiku, mõtlesi see hingata ju normaalselt, see on ju üks klap lükatakse kinni. No jah, Taki, sa oled niimoodi mängid ka ise, et sul üks jalg ei jookse, ei korralikult ikka mängid. Ma saan aru, jah, see iga lihtsalt, et sellisel tasemel nagu, et muidugi see nii korraks, et see ei sega. Tal oli Adreka sõna, ta tahtis selle koti ära lihtsalt. Nii, aga ongi see hetk käes, eile õhtu kõige viimane mäng Wembleyl, Inglismaa, Šotimaa, eks ju, ärme hakka siin neid ajaloolisi lugusi rääkima, et kui vana see kuradi ajalug on ja kõik muud jutud. Ehk et nägime siis seda noort Inglismaad, keda me siin... Tuletame meelde, turiiri ajal oli Inglismaa koefitsientsides teisel kohal tulla Euroopa meistriks. Ja tulid vastu vanad sõbrad, eks ju, šotlased. Ja noh, oli näha, kui palju loeb ikkagi ühes jalgpallimängus nagu tahtmine ja tuh versus siis noh, mingi selline nagu paperi peal olev kvaliteet või kõik muud jutud. On mul õigus? Olen nõus. Mulle väga meeldis Šotima. Mulle ka Šotima meeldis. Kui ma mõtlesin, et kui nad tõesti seal eile veel täitsa lõpus seal pöördasid seal kastis seal ja palju oli lahti, et ma mõtlesin, kui seal nüüd Inglismaa ära lööb, et siin on Šotima kõige nii öelda suurema ebaõnnega sats selles. Oleks natuke kurb olnud. Tšehhi mängus nad olid ju ka tegelikult 0-2. Tšehhi kasutus oma võimalused ära. Nad olid ju tegelikult jumal okei mängu mängisid. Eile mängisid samamoodi okei mängu. Vähemalt eile said selle punkti kätte. Ja ma mõtsin Kalev seda, et kuna ta oleks sealt kätte saanud, et kuidagi, kuidas sa väljendasid, et kõige nagu, et jõuame ikka sinna Taanini tegelikult, et see, mis taanlastega nagu juhtus Soome mängus, et... Seda küll, ei seda küll, aga no, nad oleksid olnud, ütleme, Taani satsiga võibolla siis enam-vähem sama, okei, ma saan aru, aga ikkagi, nad said oma viigi kätte ja seda viiki, seda punktid väärisid küll eile. Nad tahtsid seda rohkem, Inglismaa oli selline, minu jaoks nagu väga üllatav esimene poolaeg, nagu kuidagi hästi selline... tagasi hoidlik ja ei olnud sellist, et nagu, et lähme ja võtame ja ma ootasin samamoodi, nad tulevad peale nagu Horvaatiale,
et nad tulevad ja rammivad kohe. Natuke seda alget nagu oli, et tulevad agressiivselt peale, aga see kustus väga kähku ära. Kuule, mina kui siin ikkagi ainult eksju selle rahvajalgpalli treeneri paberitega mees nüüd küsin teie käest ja te ütlete, et kas nagu ma sain õieti aru. Ei saanud. Jättes nagu selle konkreetse tuhhi kõrval, et seal nagu kahe võitlused, eks ju, kuidas õnnestub ja kes ja šotlased olid nagu rohkem nagu algus peale sees. Aga Kamsi lemmik neljane kaitseliin, eks ju. Ja näha on ei Shaw ega Reece James. Noh, Reece James rohkem. Shaw ei käinud esimese poole ja mingi, ma ei tea, praktiliselt ju üldse üle poole piiri. Ja, aga vaat... ja mis juhtus? Oota, ja mis juhtus? Need kaks keskaitset, eks ju, Mings ja Stones, noh, mängivad oma positsioone. Ja noh, nüüd nagu me oleme harjunud nägema, et kui sul on neljane, aga sul nagu ääred tahavad ju minna, sa tahad nagu võita seda mängu, sa oled teilt nagu tugevam favoriit ja kõik muud jutud. Ei Rice ega keegi teine, ei lange sinna alla. Ühesõga neil oli, ma ei tea, kas kokku lepitud, et proovime kuidagi muud moodi. Reece James tõusis vähe, Shaw ei tõusnud algus üldse, teisel poolel natuke rohkem, mis kui nad said aru, et noh, läheb nagu käest ära. Aga vaata, kui vastane sul mängib viiese liiniga nagu kaitses, ega sul ei olegi seal ju ruumi mingisuguseid overlappe väga teha, sest et see selles suhtes see liini... No kui sa ei saadagi mehi üles. Liini pikkus ju läheb siia build-upis selles suhtes, nad nagu ju mängisid kõrgemal, et äärekaitsed olid ju need positsioonid, kus nad saavad üles ehitada, sest et sageli, mis juhtus, oli see, et šotlaste vinkbackid lihtsalt nende distants nagu nii Shaw kui ka Reece Jamesini oli nagu liiga pikk. Aga noh, ütleme, et vastase poolel, noh, ega seal ju sul väga ruumi ei ole, kus sa seal lähed ka veel seal. No mina inimese fännina, ma olin lihtsalt nagu pettunud. Ma nagu eeldasin, et need kaks äärt, kes iganes, et parasti on, ma ootan Ben Chilwelli endiselt. Et noh, nad ikkagi käivad seal nagu ülemise kolmandiku peal toimetavad. Aga see mäng puudub. Ma mõtlesin, et vara nagu saabki kehvemin aru, aga tundub, et ta nagu, noh, sai pihte. Ma olen selles mõttes, ma olen varaga nõus, et noh, kui sa ju ei saada vendasi sinna, siis sa nagu, see ei saagi, see distantsi saagi lühemaks minna. Kui sul ikkagi on ruum, sa pead saatma venna üles, see tähendab seda, et ta peab kellegi ära siduma, siis peab hakkama keegi kuskilt välja liikuma. Kui sa jätad ju pikad distantsid, sa jätad ühe venna sinna ette, siis seda üks vend on savi, kes seda kontrollib. No, kui sa viid sinna teise ette, siis sa juba pead hakkama kuskilt, pead hakkama jälle välja tulema. Et väga ambutu rünnak inglastelt. Tegelikult, no... Väga ambutu mäng olema. Ja isegi Horvaatia mäng, no kõik rõtsid tasa, no ütled, see oligi nii mängitud ja väga tasakaalukalt. Mina küll ei ja... No ma olen kuulnud, no. Et noh, me võib-olla sinna ei öelnud. No. Aga, ei, nagu, lihtsalt siin me ju rääksime. Jälgpalli ring kõrgemalt, nagu, et 1-0 võit ja väga kindla peale. Et, no võib-olla oli, ma ei tea, et selles mõttes, et 30 kraadi oli ka uues raske mäng, samas on nagu iganad orvaatidel väga midagi teha ei lasunud. Ei last sellest. Et selles mõttes nagu võis jäeta mulle tõesti, et väga nagu targalt on tuldud mängima seda EM-i, nagu, aga praegu nagu ambutu kuidagi ei ole, seda loovust ei ole. Teravust ei ole. Keinil samamoodi, noh, Kein teeb 10 palli puudet esimene poole. Ma olen ikkagi harjunud, et tõesti nagu ongi see ääre poolik liigub sisse, ääre kaitse lendab ja tuleb seal cross ja võib vähemalt viigenad üles. No sul on ju seal, no mängib seal kahe nagu kontrolli, aga on see Rice ja Phillips on ju, et sul on ju seal küll, kes sinna pärast sinna taha jääb. Või Phillipsil võibolla oli eelmise mängu kiitus, noh ka kuskil võibolla tiksus, ja, oli, arvas, et kange, äkki lükkan samamoodi, aga Rice oli, ma arvan, Rice oli kõige kehvem üldse. Nagu kui me nagu persoonist räägime. Keini sa eelmine kord kaitsisid, kui ma ütlesin, et Kein oli kehva. Noh, see kord oli ta veel kehvem. Siis sa ütlesid, et noh, vaata kui palju nagu pallita tööd, avab teistele tsoone ja nii. Noh, no, mis sa eilse koht ütled? Minu mõelest oli nagu no, üldse ei leitud teda üles. Ma ei saanud leitudki, aga kas asi on siis Keinis või asi on milleski muus. Nagu see on ka küsimus. Kein praegu Sotima mängib viiese kaitseliiniga. Mida nad tegid tegelikult väga hästi nagu selles suhtes, et nad panid selle väljaku keskmise osa ikkagi üpriski nagu kinni. Neil oli liin alati paigas, neil oli liin alati all. Selja taha väga tegelikult ju ruumi ei olnud Inglismaal joosta. Ja siis tekib ka see olukord, et noh, Keini puhul ka, et kus ma selle palli siis lõpuks saan nagu. Siis ta ju mingi hetk hakkaski käima seal sügavamal vastu, sest ta tahaks ka mõned puuted palliga teha nagu. Ja ruumi ei olnud, sest seda oli näha lõpus, kui nad Rashfordi sisse tõid, sest Southgate ütles ka peale mängu, ta tõi Rashfordi sisse, et äkki saab teha mõne jooksu. Nagu aga kuhu ta jookseb? Polnud kuhugi joosta. Ei, no tegelikult päris nii, kui me vaatame, kus Inglismaa nagu ohtlikud olukorrad tulid, võtame momendid, kus jäid sulgu, et siis noh,
Kane , et miks tuleb vastu , aga Kane'i asi ei ole ainult , et tuleb vastu , et jalga saada , aga Kane'i asi on ka selle liikumisega ongi panna see kaasa võtta keegi ja seal tekkisid need ruumid , ütleme Sterlingul ja Fodenil , aga üks oli sulus ja siis ei saanud seal vahepeal palli omaks , sest need olid tegelikult ainukesed , kus neil tekkis reaalselt midagi ohtlikku , nagu hakkas tekkima . Aga mida me ei näe minu arust on nagu see , et sellises mängus , kus vastane kaitseb suhteliselt madalalt , siis mina nagu ootaksingi seda , et võib-olla no ma tõesti ei tea , pane see Grealish siis sinna . tooda varem , siis see kaua . kuule seda et... , seda eile , seda tulemist , mulle tundus , et ta vanaema on režissöör , no seda hakati näitama põhimõtteliselt sellest . Kõik said aru , et on vaja . Ja no. Miks on vaja , ongi selleks vaja , et keegi peab kuskil kellelegi üks-üks ära tegema , siis hakkab midagi juhtuma . me ei näinud ju eile palju seda , et Sterling või Foden oleks seal viimasel kolmandikul , teeme üks-ühele ära , siis hakkavad ruumid tekkima . seda ei olnud aga... . seal oli paar korda mingid momendid , kus seal Shaw mängiti ühe korra seal mingi seinaga läbi , ta pani sealt selle . välisega lüüa taha nurka , aga läks ära natukene . aga tegelikult on sama nagu , no kui sa oled Inglismaa koondise treener , noh . Sul on Sterling versus Rashford , noh , mõlemad on kiired , aga Rashford on üks-ühele veel parem kui Sterling . Sterling ei ole mingi üks-ühele mingi suur ettevõtja . et Sterling üldse lõpuni sees hoiti , panid tähele viimased veerand tundi , nagu kadus täiesti ära , ma arvan , noh , noor mees väsiski ära , sest ega ta jättis sinna palju . mul muide tekkis mängu ajal küsimus siin vanadele vutimeestele , et vaata , oli selline vihmane märg väljak . no proper British weather . ja , mis oli , mis oli . ideaalne ilm , noh , ideaalne stsenaarium . ja vaadates , kuidas šotlased nagu tööd tegid , ma mõtlesin , kurat , nad ei jaksa 9 minutit niimoodi . kurat ja jaksasid ja mul tekkis lihtsalt see küsimus , et noh , et kas , et kumb oleks olnud nagu kasulikum , noh , nagu seal või kummaga on lihtsam mängida , kas nagu mingi 30+ kraadid või ? ei , see on ideaalne jalgpalli ilm , see oli ideaalne . mul Londonis 18 kraadi ja vihm ja mujal on 30, et ma arvan , nad seal naudivad väga seda ilma . ma mõtlesingi , see oli ideaalne stsenaarium kirjutatud kahe meeskonna , ainult mängima , mõtlesin , see läheb väga kaua . just sandis, nende meeskondade jaoks . Nende meeskondade jaoks nagu , kuigi noh , tegelikult ega oleme ausad , ega meil on see vana , me räägime mingist vanast , nagu see Järvela seal rääkis seal üldse Briti vutt on muutunud ju ka , ega nad tahavad ka palliga mängida , ei ole seda lihtsalt , et paneme pikka ette ja siis rammime järgi ja . ja aga ikkagi uuesti... puhtalt paberi peal , kui see ei oleks olnud eile Inglismaa , kes mängis Šotimaaga , siis oleks öelnud , et noh , Šotimaa on eeldatavalt selle kogu seltskonna üks kõige nõrgemaid , noh , nagu teoorias satse . lihtsalt see foon Inglismaa versus Šotimaa . no ja aga , kui sa võtad ikkagi lahti lõpuks ju selle ka Šotimaa meeskonna nagu algkoosseisu ja üleüldse koosseisu , ega siis sa näed seal ikkagist enamus on Inglismaa kõrgliiga vennad või siis vähemalt on Celtic või Rangers . ja ei , me võiks kiita küll paari venda , Billy Gilmour esimest korda algkoosseisus  minu meelest kõige sümpaatsem lause , mida ma peale mängu nägin , ma ei mäleta , kes nendest , noh , nagu ikka seal kõik legendid kormutatud sõnaga , kõlas umbes nii , et noh , järgmised 10 aastat see vend peaks olema Šotimaa , eks ju , kõikides algkoosseisudes . noh , kui ta niimoodi mängib , et selles mõttes Andy Robertson . seal on need laused tekkima ikka jube . ei , aga noh , ta oli hea . ei , Southgate'i ülistamine selle 1-0 järel , et 65 miljonit oleks teinud teistmoodi , aga näed , ta tegi niimoodi . said selle ühe õnnetu värava kätte . nüüd on see 0-0 , nüüd ma kujutan ette , täna on juba niimoodi , et Southgate... oi , seal käis selline tankimine . ma räägin , noh , et see nagu täitsa naljakas . Inglismaa usaldab . mingi pealik , kõige säravam asi , Southgate'i vihmamantel  ikkagi šotlasi ka , lisaks Gilmourile , eks ju , Andy Robertson , me teame , kvaliteetne vend , toodi tagasi see Arsenali kaitsja . oli väga hea , kohe noh , et sa mõtlesid , et okei , et eelmist mängu räägiti , et noh , et oleks see vend ka , oleks palju parem , mõtled , noh , nagu ikka räägiti . ja ta alustas , Jay Adams alustas minu arust , mis andis nagu šotlaste mängule hoopis teistsuguse iseloomuna . just , ma arvan , et me mainisime ära , et see , et ta tõi Jay Adamsi esimeses mängus alles kuskil teise poole seal lõpus sisse , et see oli tegelikult viga , ta sai sellest teise aru . ta kuulis seda Betsafe'i saadet . võib-olla küll . lükkas , et . Nende , nagu hüppan sinna minevikku ka , et kui te mõnikord nendest mängijatest räägite , on seal Champions League'i mäng või koondiste mängud , midagi . kui keegi mängija ei alusta ja tema kohta ei tule välja uudist , et ta on vigastatud , see ei tähenda seda , et treener ei taha teda panna , et seal võib olla mingi lugu , mida me ei tea ja seda lihtsalt ei anta meediale välja , mingi kehva enesetunne , mis iganes , midagi seal ei klapi , vorm ei ole hea , hoiame teiseks mänguks , me ei tea kunagi . ja treenerid tavaliselt ei taha mõnikord nende avalustega välja tulla , sest seda soga ja küsimusi tekib nii palju , siis
ei mänginud, keegi püsi mänginud, no ei mänginud praegu või noh, ja kõik sa jahutad selle meedia maha, nüüd ta tuli teine mäng ja mõnikord on mõtlema, aga miks ta esimene mänginud või kuidagi, et vaat siis ta oleks kütnud ja pannud. No Inglismaal on ju see ka veel, kui sa teed veel, noh, teed mingi statement, ütleb miks, ütled ühe vale lause, siis sul on jokka korras, siis see keeratakse, see võimendatakse, siis see mängi võib solvuda ja siis seal mängi naine solvub. Mängijal öeldakse, et sa oleks pidanud ju esimene mäng kohe, ütlema, tõtab, et treener decision, mis treener decision, et mine ütle, et mängisid on nagu kulda praegu, eks ole, aga et samas ju tänu sellele, et see treener nüüd siis teises mängus usaldas sind, pani hea taktika, on jällegi ju treener ju mingis mõttes aitab sind, oleks nüüd teise mängu ka vahetsus olnud, keegi saaks üldse mingit lugu rääkidagi. Aga mida ma inglise mängust nägin, on see, et palju rääkisime, aga inglastel oli kindel plaan mängu alguses tegelikult, kuidas see viieline kaitse oli maha murda ja noh, lihtsalt Keini kahjuks seal, ta ongi passiivsem, ta tema meelitas kaitse, viiese kaitseliini keskkaitse enda peale välja ja Luke Shaw ja ääret pidid nagu need wingbackid kuidagi välja meelitama ja Foden ja Sterling pidid lõikama sinna kaitseliini selja taha, mis häda oli lihtsalt see, et nagu see sama see esimene mäng kiita saanud keskvälja kolmik, see ei ole veel nii kõrge klassiga kolmik, kes on mänginud jälle tuleste veest läbi Champions League finaalid, viinud selle Inglismaa kuskile poolfinaali emmil, nad on noored kutid, nemad ei leidnud. Mount ikkagi võitis ära Champions League. Nad ei leidnud neid õigeid sööta ja ma arvan, Mount on samamoodi, et ta tahaks kiiremini kuskile vabadesse tsoonidesse joosta, aga ta on nagu veidi sellis 4-2-3-1 playmaker. Ja ma ei tea, kas ta on tänases päevas selline nagu krutti ja keerutada, ta tahaks ise kihutada sinna värav suunas, et midagi seal nüüd Southgate tõenäoliselt üritab paika loksutada selleks Tšehhiga mänguks. Ja ma arvan, et me näeme tegelikult veel paremat britte, sellepärast nad on harjunud kriitikat saama, peale kriitikat on kaks varianti, kas nad veel hullemaks või võtavad kokku ja paremaks. Hea, et sa Mason Mounti mainisid, et üks lugupeetud jalgpalliajakirjanik eile Rahvusringhäälingu stuudios tahtis vist juba poole ajal Mason Mounti välja võtta. Vaatasin pärast numbrile, Mount võitis kõige rohkem duelle kahe satsi peale, kõige rohkem neid take on, noh, põhimõtteliselt mitte nagu driblingu võttes, aga neid nagu siis sa võtad nagu mehe ette, eks ju. Ja kõige rohkem õnnestunud taklamisi tegi Mason Mount teile. Ta on nagu rahmis küll seal, aga mõtlengi, et mingi see plaan, mis Southgateil oli, kuhu ma nüüd jõuda, on see, et see kustus seal kuskil 20 minut ära, sest Foden oma ilusa blondi peaga hakkas seal veidi seal midagi... What coach, mingi pilt tegi ta tekis ette Sterlingul, tekib ka mõnikord see sükke, mingi asi seal ja siis see Kane tiksub seal, sa ei saa aru, kus see vererõh tal on. Ja no teise poole alguses tulid ju tulid uuesti, peale. Let's go, nad on saanud ora seal riietusruumis ja ma ütlen ausalt, ma olen eks ju nagu kõik on aru saanud, ma olen inglaste fan. Ja mul tegelikult šotlased olid nagu, noh, tegelikult olid paremad, aga noh, tead, sa istud diivani peal ja sa teelt vaatad ja mõtled, tegelikult tuleb ära. Ma eile vaatasin seda mängu selle pilgu, mul kohak tunne, et nad saavad selle ühe kätte. Ja siis, kui see lõpus nagu ära tapeti, viimased 10-15 mint see ei juhtunud, mitte midagi. Siin ma sain aru, noh, ühesõga šotil... See oli see Stonesi momentumi mäng, see on momentum mingi kõm sees, 1-0 ja hakkame selle pealt mängima. Või Sotima oli teine poolaks seal see kornerist moment, keegi no. puhastas selle joonud. See oli see momentumi mäng, mingi üks... No, täpselt sama momentumi mäng, kui meil on vaatiga. No. Üks põmm, sama, no. aga selle ma ei tea, Stonesi... kas see on inglastele kõige parem stiil või et kas neile sobib see selline vaikselt läbi libisemine. Et ma ei pigem ei sobi. No, aga mis Sotima nagu tavaliselt ju šotlased pigem tunduvad siuksed, et siuksed nagu kärsitud nagu, et kohe tahame kõike võita ja kohe kõik kätte saada, aga eile mängisid nagu kannatlikult pigem, et nad ei tormanud. Mida nüüd sotlased võita tahavad? Ei, no ma mõtlen, et nad on sellised kohe, et ma ei tea, kõik kahe võitlused, kõik asjad, aga eile nad mängisid nagu kannatlikult. Et ei olnud sellist ei, nagu tormamist. Ma ütlen nagu tuhlimalt. Sa oled nagu see järvele juba, no. Võtta rekkis sama juttu eile ETV stuudios. No. Ei, tegelikult me ei võta šotlastelt kindlasti mitte midagi ära. Et ei, šoti oli väga tugev. Kalev meenutas seda, et tegelikult see esimene mäng, mille nad tšehhide käest tappa said, šotlastel oli seal ka rohkem momente, nagu adekvaatsid momente, kui tšehhidel. 19 peale löögit lihtsalt oli see number kasvanud. No jah, eks see vaata, ei 20 taha ja siis tšehhil on nii vaja tõmmelda ka ja siis tekib üli kimselt. Ma ütlesin sulle, Toomas, mäletad, et kui Horvaatia, et kui nad liiga ilja ärkavad, noh, me ei tea nüüd, et see võibolla veidi oli, et see Sotimaga võibolla juba liiga ilja, et mina ütlen, Sotima on praegu kindlasti nagu mõnusamas hoos kui Horvaatia. Horvaatial on nagu mõttekohti rohkem, et võibolla Sotima ainuke murekoht on, mis selle Horvaatiaga tegema hakata, et kas
passida ja kavaldada või minna sellise ma arvan, neil ei ole nii palju antud looduskoos, et nad see hakkab kavaldama. Neil on vaja väravat lüüa, noh, see on ka selge. No mõtlen selles mõttes, et kas kontra... Mõlemal on vaja lüüa. Selles alagrupis on selles mõttes on olukord ju selline, et tšehid ja inglased lähevad oma vahel kokku, eks ju. Ja neil viisab viigist, noh, nagu igal juhul, et oleks nagu raudpolt, seal ei saa mitte midagi enam juhtuda. No jah, kui ma vaatan seda Soti keskuse, seda McKinney, nagu, noh, ma, kui sa vaatad näkku, siis ma ei usu, et ma tahaks tal öelda, et kuule, mõtle ise väljakul, mis sa teed, nagu, et sa saab ikkagi anda ikkagi kindlad instruktsioonid kätte. Ei, ma kavaldame seal just treenereid. Ja need on ikka teatud, nad on ikka sellised, sa pead ikkagi, me lampead ikka manuaaliga mängima. Õttus, raamatu pagi alla panema. Ja Modrist see meas, et sa ei saa, et hakkas seal leiutama midagi. Okei, toome nüüd selle vana ajaloo tagasi, kuidas Sotima siis Eestile selle värava lõi seal, kas nad läks selle suure puupalgiga lõid selle palli sisse või no ma ei tea, mina olin eespostis, mul läks jalga vahet palli läbi. Sotima koondis mängis lühikese korneri mööda maad ja sootlased elu esimes Martin ja... Sotka ajalu esimene lühike korneri ja takit hoiti seal väravais kinni veel seal tehti mingid blokid asjad ja Pennu punktist tuli pandi ühe puutega kõpsti sisse seal nii et see ei olnud see rammime see ei... sinu pealt või? Minu oli, pealt, jah. Minu, misselt mul pall tuli nii kiiresti, et ma ei suutnud jalga vahelt. Taki oli seal tagantsoonis, mul on täiesti silmes ja sealt tagantsoonist kaarega tuli nagu Itaalia stiilis mängija sinna Pennu punkti, aga et Taki oli potentsiaalne mängija, kes oleks võinud minna sinna pressima ja keegi oli seal veel. Aga noh, need mängijad seal, teid pandi seal need, see ouk, need laiad õlgadega poisipaitid kinni. Ma ei saa midagi arugi, vaatasin järgis, kes ära laksu, vaatasin, ops, vist ei jõunud kokku panna. Tarmo mõtles, et elus esimest korra jälgib ka konspekti, et seal oli öeldud, et nii, et nurgalöögi ajal seisame siin. Ükskõik, mis juhtub, ei liigu. Ei, okay, ma ei hea, mõttes, ma arvan, Sotimaal nagu ei tasu üle väga mõelda, et mingu parem samasuguse tuhkiga peavad ikka peale minema. Ja aga ma ei saa küsimata jätta ja taas kord, eks ju, et rääkisime siin Alaba case astub vastasele jala peale kassis. Eile me nägime 79. minutil astutakse sellele Sterlingule jala peale. Okei, okay, pall oli ju alles mängus. Pall oli küll liikumas üle otsajoone ja Sterling ilmselgelt ei oleks suutnud seda kontrollida. No aga viga ja kontakt ja viga oli. Mis kurad ja, ei saa aru. Mis ma arvan, see kohtunik ongi nii kõva tüüp, et sa oled neid tippmänge seal Hispaanias vilistanud ja ta on Real Madridi ja Barsa mängudes, kui te näete seal mingid mängijad lähevad, siis ta nagu, tal on mingi oma arvamus alati, ta juba vangutab seal peale, ütleb ära tule üldse midagi siin mu käest küsima. Ja ma arvan, seal võis varile ta täitsa öelda, et kuulge, et ärge nuppe vajutage, vaadake edasi rahulikult oma mängu ja ma ei ma arvan, ma saan aru, et siin kohtunik ongi vaja. Ja ta ütles Sterlingule, et pall oli läinud. See, et täna väga paljud selgelt juba loodavad ainult selle varri peale, see tegelikult on nõmeda. Ja see, kuidas ta kisas, see Sterling ka muidugi, noh, see nagu... Ta ütles Sterlingule, see pall, täpselt nii, see pall oli läinud kõik ja keeras selja ja läks ja... Ma saan aru sinust kui Inglismaa fännist, et sa tahad seda jubeda penalt. Ei, no see ei ole nüüd nagu mingi Inglise et astus peale ja väike poiss sai varbale pihta ja kur lugu on, aga ei, see ei ole penalt. Sellist penalt ei saa anda, selline mäng. Mul tundub, et osadel stuudiokülalistel on ikkagi võibolla isegi liiga palju nende nuppudega varvaste peale astutud, jah. Okei, kuule, võtame kokku ka, ma loen siit kähku nüüd ette selle. Kuidas teil Betsafe liigas läheb? Oled... No, ma olen tõusnud. Nii, kus sa oled siis? No. Seal on nüüd üle 1000 mängija, jätkuvalt minge siis betsafeliiga.ee sinna võib jätkuvalt minna, ma usun, et... Julgelt võib minna, sest on väga reaalne mindiga tõis kätte saada. Jaa, vara tuleb kohe selge ees vastu sealt oma 30 punktiga. Aga seal on praegu vist liidritel mingi alla 300 punkti ja punkte saab päevas seal mingi 50 võib saada, 60, nii et tegelikult jõuab järgi küll betsafeliiga.ee. Tuletame meelde, et esikoht saab elektritõuke ratta. Teine koht saab televiisori, kolmas koht saab siis mingid kõlarid, mis on väga vägevad kaasas kantavid. Tänapäeval ma näen noori spordiväljakutel, kõigil on need kõlarid kaasas. Kõik kuulavad mingit hip-hopi, päris moodsaks on see asi läinud. Mul enne kõlarid ei ole, ma ei saa ka, sest kolmandale kohale ma ei jõua. Ma olen hetkel tegelikult... No sa võibolla tuled teiseks ja saad televiisorisse. Ja võibolla. Ja ma olen tegelikult, ma vaatsin ükspäev, et ma olen ikkagi esimese poole sees. Ma olin 331. mingi hetke. Aga enam ma ei tea, ma täna pole vaadanud, nüüd ma võibolla kukkusin jälle. Aga see ratas, mis see, noh, elektriratas täiesti, see Toomas oma. Seda ei pea tõukama. Seda ei pea tõukama, see vajutud nuppu ja seda ainult pizzz.
sisiselt . ma olen 582. kohal . 582 või ? ma olin vist 330 millegiga . no lihtne , mul on 130 punni juba . mul oli eile see 170 , nii et . liidril on 330 , nii et siin on nagu selge ees hakkavad nüüd tulema nüüd , kui otsustavad mängud . aga Toomas , äkki sa , ma ei tea . annan vihje . kuidas sul mäluga on , ütle üks mingi hästi lihtne küsimus , millele sa valesti vastasid seal . tead , siis peaks seda kuidagi minema siit tagantjärgi vaatama . ei no sa hästi lihtne . no järgmises saates näiteks . ma ütlen ise ära . Inglismaa võidab Šotimaad . no oli selline küsimus . No, kindlasti oli kindlasti . muidugi oli no. . see on tegelikult raske küsimus . jaa , aga no ma ei taha vastu ka nagu , see on põhimõtteliselt nagu selline nagu panustamise nii-öelda . ma mõtlesin , see peab mingi seise ja asju panema . peab . seal on erinevad küsimused . väravate arv ja tegelikult on tipp-topp . 0-0 . palju mingil poolajal . Toomas , noh 0-0 ette kirjutatud . mitu nurgalööki seal blablabla . Kams mängib ka või ? see ei ole nagu panustamine raha eest , seal see põhimõtteliselt niisugune nagu . Kams ei tohi rääkida äkki , direktori koha peal äkki ei tohi öelda jaa . ei , ma ei ole , mina ei ole jõudnud veel sinna . kuule , aga ma räägin nüüd nendest superkoefitsientidest ka . uue kliendi pakkumine , Hispaania alistab Poola . koefitsient on 35 , noh , tundub , et jälle vedeleb maas . 1 euro saab teha siis panuse , 1-eurose panuse . see on uue kliendi pakkumine . ja ma ütlen siis ühe veel . Hispaania , Saksamaa ja Itaalia võidavad . koefitsient on 10 , see on kõikidele klientidele ja maksimumpanus on 5 . Hispaania , Saksamaa ja Itaalia võtavad oma järgmistes mängudes võidu , koefitsient 10 . täna õhtul kell 7 siis . noh , hakkab juba tulema . Portugal , Saksamaa . väga hea mäng . Saksamaa on juba raske . Betsafe.ee lehel on kõik koefitsiendid olemas , seal on eraldi Euro 2020 lehekülg , kust saate siis kõiki neid jutte näha . aga see Betsafe liiga , võtke ette , kes veel ettenud ei ole , seal oli , ma ükspäev vaatasin , üle 1000 osaleja oli juba , nii et see on päris parasports inimesi . ja kui sa ikka tuled seal võitjaks üle 1000 osaleja seas , siis noh , oled ikka ju tubli . ei , siis sa oled mängumees . mängumees on ju . nagu Toomas . siis saad Paides lepingu . ei , praegu ma käin Levadiasse keskkaitsjat . nii et see , kes võidab , siis boonusena saab Toomas, testi . saad elektrirattaga trenni tulla . saab elektrirattaga trenni tulla . aga Taki käest võiks ka korra küsida , kas ta , kuidas neil selle Gibraltariga on , kas tema saadetakse skautima sinna ? noh , kui sa juba oled siin . ei , see ju veel vastas ära juba , seda ju skauditi juba eelmine aasta . seal vahetub ühe hooaega 20 uut inglast ja 14 uut hispaanlast . ma arvan , et meil keegi sinna skautima ei lähe , ma arvan , et me võtame siia mängud ja vaatame . ma arvan , et me ei lähe keegi , aga mind kindlasti ei saadeta skautima , ma arvan . ma pean siin poisse ravima . kuule , aga linna peal mingid linnud siristavad seal , kui hakkad sinna Reidi tee poole minema , et mingi uus serblane oli tulnud treenerite staffi , et kaua võib nagu , et . veel üks või ? oi jumal no, , kaua võib , mõned lahkuvad , mõned tulevad . selles mõttes , et mõtlesin, no, seal, no, seal tehti okay. vahetus lihtsalt , et . muudab see sind ka natuke mõnikord ettevaatlikuks , et varsti on äkki ? ei , ka minu Aanus on kogu aeg pinges kergelt , et selles mõttes , et . trennis peab pingutama kogu aeg , ära vaid lööma . et siin nii kui ikkagi lased ikkagist . saad sa täpsustada või ? korgi eest ära . hommikul hiljaks jääda ei tohi kogunemisele . võib ikkagi keegi jah , et see peab alati , eks see treeneri töö ongi selline . eks see on terves elus nii . eks see on igal pool nii , et eks sa pead igal ajal valmis . Žižni Raslavitsa Nilsja nagu . et ega me vaseliini potiga ringi käi , et kui tullakse , tullakse toorelt sisse . nii , aga selle positiivse , selle positiivse noodi peal ongi paslik täna otsad kokku tõmmata . teisipäeva hommikul oleme uuesti eetris . kell 9 , teisipäeva hommikul 9 ja siis on juba ikkagi väga palju teada ka , kes kellega , mismoodi , kes kuhu . ja siis vaatame täpsemalt just , et kuidas nüüd need , see turniir edasi peale alagrupimänge minema hakkab , aga sinna on siis ikkagi veel terve rida mänge minna . nautige suve , ilusaid ilmasid , inimesed . vot selline üleskutse ka veel . nägemist .